Good afternoon, Sawasdee krab. The television Pope Thailand brings you to the live transmission of the ceremony to convey the royal remains of Her Royal Highness Princess Bajrakitiyabha Narendiradebyavati, Krom Luang Rajasarinisiribajra, Mahavajrarajadhita, from Chulalongkorn Memorial Hospital, the Thai Red Cross Society, to the Grand Palace, to the Piman Rattaya throne hall within the ground of the Grand Palace, Bangkok. For people in Thailand, you can watch this program narrated in English if your television set has a dual language system, or via the website prwe.prd.go.th and the Facebook NBT World. My name is Captain Dr. Yongyut Mayalab, and I shall be the narrator in English language for this live telecast. The area surrounding King Chulalongkorn Memorial Hospital, Thai Red Cross Society, prior to the Royal Funeral Procession of Her Royal Highness Princess Bajrakitiyabha Narendiradebyavati, Krom Luang Rajasarinisiribajra, Mahavajrarajadhita, was filled with members of the public who gradually arrived and gathered along both sides of the route through which the Royal Funeral Procession would pass from King Chulalongkorn Memorial Hospital, Thai Red Cross Society, to Piman Rattaya throne hall. They came to pay their respects and to await the arrival of His Majesty the King, Her Majesty the Queen, and members of the royal family. Most of those waiting to witness the royal funeral procession were dressed in black. The atmosphere was one of profound sorrow and deep gratitude for Her Royal Highness' gracious benevolence. So you can see the route along which the procession of the royal remains of Her Royal Highness will proceed. And this is the aerial view of the Grand Palace and the Temple of the Emerald Buddha on Wat Prasi Ratana Sasadaram. Most of those waiting to witness the royal funeral procession were dressed in black, and the atmosphere was one of profound sorrow and deep gratitude for Her Royal Highness' gracious benevolence. Some members of the public stated that they still found it difficult to come to terms with the loss. The royal funeral procession would depart from gate 15 of the hospital, proceed along
on Ridudong Road, turn right onto Rama 4 Road, turn right onto Payathai Road, turn left at Siyutiya intersection onto Siyutiya Road, continue along Rajadamnern Nok Road, Rajadamnern Klang Road, and Rajadamnern Nai Road, past Sanam Luang, and enter the Grand Palace through Wixit Chaisi Gate. According to the statement, the announcement by the Bureau of the Royal Household on the 12th of June 2026, Her Royal Highness Princess Bajrakitiyabha Narendiradebyavati, Krom Rajasarinisiribajra, Mahavajrarajadhita, became unconscious due to a cardiac condition and was admitted for medical treatment at Chulalongkorn Hospital, the Thai Red Cross Society, on the 14th of December 2022. Since the 21st of May 2026, Her Royal Highness experienced a deterioration in her condition due to an infection in the abdominal cavity resulting from inflammation of the colon. Her blood pressure became low, her heart developed arrhythmia, and abnormalities occurred in the coagulation of her blood. Although the medical team extended treatment with the utmost care and to the fullest extent of their abilities, Her Royal Highness' condition progressively worsened. Subsequently, on Thursday, the 11th of June 2026, at 19:48 hours, Her Royal Highness passed away peacefully at Chulalongkorn Hospital, Thai Red Cross Society, at the age of 47. His Majesty the King has graciously commanded the Bureau of the Royal Household to arrange the funeral rites and render the highest royal honor in accordance with royal tradition. The remains will lie in state at Piman Rattaya Throne Hall within the Grand Palace. Her Royal Highness Princess Bajrakitiyabha Narendiradebyavati, Krom Rajasarinisiribajra, Mahavajrarajadhita, embodied grace, compassion, and unwavering service to her nation for decades. Today, Thailand mourns the loss of our beloved princess, whose life was devoted to service, justice, and compassion. Her Royal Highness was not only a distinguished legal scholar, diplomat, public servant, she was a source of hope for those whom society often overlook. Through her unwavering commitment to the rule of law, human dignity, and humanitarian service, she's touched countless lives and inspired positive change both within Thailand and across the international community. Whether working to improve the lives of women and children, supporting disaster relief efforts, advancing justice for the vulnerable, or creating opportunities for those seeking a second chance in life, Her Royal Highness always led with wisdom, courage, and kindness. The true measure of her legacy is found not in titles or honors, but in the lives she lifted, the hope she restored, and the dignity she bestowed upon others. Though Her Royal Highness has departed from this world, the light of her compassion and the example of her service will continue to guide generations to come. May Her Royal Highness rest in eternal peace, and may her memory forever remain in the hearts of the Thai people. Her Royal Highness Princess Bajrakitiyabha Narendiradebyavati, Krom Rajasarinisiribajra, Mahavajrarajadhita, was the eldest child of His Majesty King Mahavajrarajadhita, พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว or King Rama X. The princess was His Majesty's only daughter, born to Her Royal Highness Princess Somsawali, Krom Suttinath, former consort to the king. Her Royal Highness was the first grandchild of His Majesty King Bhumibol Adulyadej the Great, or King Rama IX, and Her Majesty Queen Sirikit, the Queen Mother. She had only one younger sister, Her Royal Highness Princess Siriwanwari Narendiradebyavati, and one younger brother, His Royal Highness Prince T. Pankon Rasamichod.
Highness Princess Mahavajrarajadhita Royal Motorcade has now arrived at the hospital. The Royal Motorcade of Their Majesties the King and Queen have now arrived at the hospital building too. Her Royal Highness had stayed in the hospital for medical treatment since the 15th of December 2022 after losing consciousness because of a heart condition. In April 2026, doctors detected an infection in the abdomen caused by inflammation of the large intestine. This made Her Royal Highness' condition unstable with low blood pressure and irregular heartbeat and abnormalities in blood clotting. Although the medical team provided treatment for Her Royal Highness to the best of its ability, Her Royal Highness' condition deteriorated and the princess passed away peacefully on the 11th of June 2026. Reflecting the deep ties between both royal families of the Kingdom of Thailand and the Kingdom of Bhutan, His Majesty King Jigme of Bhutan expressed his heartfelt condolences following the passing of Her Royal Highness. In his message, His Majesty conveyed that Their Majesties the King and Queen and the people of Bhutan were deeply saddened by the news of Her Royal Highness passing. He honored Princess Bajrakitiyabha as a remarkable and dedicated leader who devoted her life and tireless efforts to the advancement of her country and the well-being of the Thai people. This heartfelt tribute underscores the enduring bond between Bhutan and Thailand as both nations stand united in grief during this time of national mourning. International media reported the passing of Her Royal Highness, the eldest daughter of His Majesty the King, highlighting her distinguished contributions to law, diplomacy, and social development. Major international outlets, including Reuters, BBC, CNN, Deutsche Welle, The Guardian, and ABS-CBN, describe Her Royal Highness as a highly accomplished legal scholar, diplomat, and public servant. Reports noted her legal studies at Cornell University, her service as Thailand's ambassador to Austria, Slovenia, and Slovakia, her prominent role within the Thai royal family, and her long-standing work in promoting the rule of law, women's rights, and access to justice. International coverage also emphasized her humanitarian efforts, particularly her advocacy for female prisoners and vulnerable groups through initiatives developed in cooperation with the United Nations. Several reports highlighted her commitment to legal reform and social development, as well as her active participation in official duties and her representation of Thailand in international forums. Many reports remembered Her Royal Highness for her dedication to public service, honoring her contributions to law, diplomacy, humanitarian causes, and international cooperation. Her passing was widely described as a significant loss for Thailand, prompting reflection on a legacy of service that earned recognition both at home and abroad. Her Royal Highness Princess Bajrakitiyabha Narendiradebyavati, Krom Luang Rajasarinisiribajra, Mahavajrarajadhita, was born on the 7th of December 1978. She is the eldest child of His Majesty the King and was born to Her Royal Highness Princess Somsawali Rummoon Suttanarinath. She is also the first grandchild of His Majesty King Bhumibol Adulyadej the Great and Her Majesty Queen Sirikit the Queen Mother. Regarding education, she received the kindergarten, primary, and lower secondary education at Rajini School in Bangkok.
upper secondary education at Heathfield School in England and Chitlada School. She obtained Bachelor of Laws degree from the Faculty of Law, Thammasat University in 2001 with second-class honors. Bachelor's degree in Political Science from Sukhothai Thammathirat Open University with first-class honors. Thai Barrister at Law, Institute of Legal Education of the Thai Bar under the Royal Patronage, academic year 2004. And Master of Laws, LLM, Cornell University, United States of America. Her Royal Highness was raised at Her Royal Highness Princess Somsawali Krom Suttanarinath was raised at Tewet Palace and brought up in a simple manner. Her father personally took her to and from school, and during her youth, she carried out household duties herself. She enjoyed handicrafts and developed skills in various crafts, including cooking. She prepared food on many occasions while visiting people affected by floods during activities of the Friends in Need of PAR Volunteers Foundation, Thai Red Cross Society. Her Royal Highness Princess Somsawali Krom Suttanarinath, as a mother, she was deeply concerned for Her Royal Highness Princess Bajrakitiyabha, her only daughter. She once remarked, "I'm not overly protective, but I'm more concerned, particularly about conduct and deportment." She also taught that one should learn to help others. In addition to helping oneself, one must also help others. Her Royal Highness Princess Bajrakitiyabha Narendiradebyavati, Luang Rajasarinisiribajra, Mahavajrarajadhita, performed royal duties in various fields, including public welfare through Friends in Need of PAR Volunteers Foundation, Thai Red Cross Society, and in the field of law, in which she possessed expertise. She also regularly undertook duties on behalf of the monarch. Furthermore, she worked at the Permanent Mission of Thailand to the United Nations in New York. Honors and distinctions included Outstanding Law Student Award in 2001, Medal of Recognition, Goodwill Ambassador, and with the foundations and organizations under her patronage include Friends in Need of PAR Volunteers Foundation, Thai Red Cross Society, Kuman Foundation, Pramukut Glau Hospital, Napa Foundation under the initiative of Her Royal Highness Princess Bajrakitiyabha, Kamlang Chai Project, Dog Lovers Network, and Bangkok Metropolitan Administration Dog Control Center in Praved District. Her Royal Highness Princess Bajrakitiyabha, following the royal footsteps of His Majesty King Bhumibol Adulyadej the Great, accompanied royal visits both within Thailand and abroad, accumulating experience and knowledge in the fields of law and international relations. She applied these to the performance of royal duties in assisting the people without ever becoming discouraged. Her distinguished achievements have been widely recognized and praised by the international community. Her major royal duties include work related to corrections and prisoners, Kamlang Chai Project under Royal Initiative, assisting those who have made mistakes in their life by providing opportunities through vocational training programs in prisons and correctional institutions, enabling them to pursue occupations in the future, reducing repeat offenses, and helping them return to society as quality citizens. Development of sports skills. Her Royal Highness recognized the benefits of sports in the development of children and youth. She initiated the establishment of the BBC Sports Club within juvenile detention centers. She also initiated Rajathan Pansuk or Pansuk Corrections Project, doing good for nation
religion, and monarchy. She served as the chairperson of the project to ensure that ill inmates have equal access to medical treatment in accordance with humanitarian principles. With regards to the promotion of international standards, Her Royal Highness played an important role in advancing the implementation of the Mandela Rules. This is the United Nations Standard Minimum Rules for the treatment of prisoners, and the Bangkok Rules, the United Nations Rules for the treatment of women prisoners, the central principle of which is non-discrimination. She served as chairperson of the Friends in Need of PAR Volunteers Foundation, Thai Red Cross Society, and visited people affected by disasters in a timely manner. She emphasized rehabilitation, repair of damaged property, and provided assistance for expenses or lost livelihoods in order to encourage and support those affected. She also worked on elephant conservation. She continued the royal aspiration of His Majesty King Bhumibol Adulyadej the Great, or King Rama IX, and Her Majesty Queen Sirikit, the Queen Mother, in the conservation and care of elephants. She established the Pachara Sutta Kachanurak project to care for elephants and created balance between people and elephants in the forest areas spanning 5 eastern provinces, namely Rayong, Chantaburi, Chonburi, Chachoengsao, and Sakeo, with His Majesty the King graciously accepting the project under royal patronage and serving as chairman of the committee. Throughout her years of service, Her Royal Highness Princess Bajrakitiyabha remained committed to applying the knowledge and experience she gained both nationally and internationally to the development of the nation and its people. In doing so, she continued, preserved, and built upon the royal aspirations of His Majesty the King in relieving suffering and promoting the well-being of the people, truly earning the title of the Princess of the People. So you are now seeing the atmosphere around King Chulalongkorn Memorial Hospital, Thai Red Cross Society, prior to the Royal Funeral Processions of the royal remains of Her Royal Highness Princess Bajrakitiyabha Narendiradebyavati, Krom Luang Rajasarinisiribajra, Mahavajrarajadhita. As for the event that about to take place here, His Majesty the King and Her Majesty the Queen departed by royal motor vehicle accompanied by Her Royal Highness Princess Siriwanwari Narendiradebyavati, His Royal Highness Prince Tipangkorn Rasmichod Mahavajrarajadhita Siriwibun Rajakuman. They departed from Amphonsathan Residential Hall, Dusit Palace, for the Phumi Siri Mangalanusorn Building, King Chulalongkorn Memorial Hospital, Thai Red Cross Society, which is where we are now. Their Majesties, the King and Queen, have arrived a moment ago at the Phumi Siri Mangalanusorn Building. They proceeded to the 29th floor by lift, and then they will proceed to the reception room on the 29th floor. Then the process of transferring the royal remains of Her Royal Highness will begin. สมเด็จพระมหาวีระวงศ์สุชิน Akashino, Assistant Abbot of Wat Ratchabopit Sathit Mahasimaram, will lead the procession conveying the royal remains from this building. The physicians and nurses who attended to the medical treatment will move the hospital bed bearing the royal remains into the lift. When the royal remains reach the ground floor of the Phumi Siri Mangalanusorn building,
The physicians and nurses will transfer the hospital bed bearing the royal remains onto the royal vehicle, which will convey the royal remains to the Grand Palace. The royal vehicle has the license plate of 1 door 0929. The procession conveying the royal remains will then depart from King Chulalongkorn Memorial Hospital, Thai Red Cross Society, for the Grand Palace. His Majesty the King and Her Majesty the Queen will proceed to the royal motor vehicle and lead the royal vehicle conveying the royal remains from King Chulalongkorn Memorial Hospital, Thai Red Cross Society, to the Grand Palace. Her Royal Highness Princess Siriwanwari Narendiradebyavati and His Royal Highness Prince Tipankon Rasamichod Mahavajrarajadhita Siriwibun Rajakuman will travel in the royal motor vehicle in the accompanying vehicle following the funeral procession. At around 4:30 p.m. approximately, the royal vehicle conveying the royal remains will arrive at the Grand Palace, entering through the Viset Chaisi Gate and Piman Chaisi Gate. The royal vehicle conveying the royal remains will stop on the left side of Krom Gate. The physicians and nurses who attended to the medical treatment will convey the royal remains from the royal vehicle into Piman Rattaya throne hall. The royal motor vehicle will stop at the crystal wall gate of the Sitma Prasad throne hall beside Rajasarinisiribajra hall. The guard of honor will present arms in salute. The military band will perform the royal anthem. And Their Majesties the King and Queen would then be accompanied by members of the royal family and proceed following the royal remains into Piman Rattaya throne hall. Their Royal Highnesses and members of the royal family awaiting Their Majesties' arrival are Her Royal Highness Princess Mahavajrarajadhita, Her Royal Highness Princess Chulalongkorn กรมพระศรีสว่างควัตรท่านผู้หญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันนวดี Her Royal Highness Princess อธิตยาธรกิติคุณ and ท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซน When the royal remains have been conveyed into Piman Rattaya throne hall and brought to the royal bathing platform, the physicians and nurses will place the royal remains upon the platform prepared with a royal mattress. Then the royal procession, the royal procedure of the royal ablution ceremony for the royal remains will take place. Today, the Thai people and countless friends around the world mourn the passing of Her Royal Highness, Princess Bajrakitiyabha, a beloved princess whose life was defined by duty, intellect, compassion, and unwavering service to humanity. Born into Thailand's royal family, Her Royal Highness devoted her life not to privilege, but to purpose. Gifted with remarkable intellect and an extraordinary sense of responsibility, she pursued excellence in education, earning advanced legal degrees and dedicating herself to the pursuit of justice. Yet what distinguished her most was not merely her academic achievement or professional accomplishment, but her profound belief in the dignity and worth of every human being. As a legal scholar, prosecutor, diplomat, and humanitarian, Her Royal Highness demonstrated that the law is not only an instrument of order, but also a vehicle for compassion. She championed the rights of the vulnerable, advocated for women and children, and worked tirelessly to improve the lives of those often forgotten by society. Through the กำลังใจ
project, she brought hope to inmates, opportunities to former offenders, and dignity to those seeking a second chance in life. Her vision extended beyond punishment to rehabilitation, beyond judgment to understanding, and beyond despair to hope. On the international stage, Her Royal Highness earned the admiration and respect of the global community. Her contribution to the development of the Bangkok rules transformed the way the world views women in the criminal justice system and remains one of Thailand's most significant contributions to international human rights. Through her work with the United Nations and the United Nations Office on Drugs and Crime, Her Royal Highness brought honor to Thailand and demonstrated how compassion and justice can work hand in hand. Her Royal Highness also devoted herself to public welfare and disaster relief through the Friends in Need of PAR Volunteers Foundation. Whenever floods, hardship, or crises affected the people, she was there, not only as a patron, but as a leader whose concern for human suffering was genuine and deeply felt. Behind every initiative was a sincere desire to ease burdens, restore hope, and help communities rebuild their lives with dignity. Those who encountered Her Royal Highness often spoke not only of her intelligence and capability, but also of her warmth, humility, and kindness. She possessed the rare ability to make people feel seen, heard, and valued. Whether addressing world leaders or speaking with ordinary citizens, she treated every person with respect and humanity. Today, as we bid farewell, we remember not only a princess, but a remarkable woman whose life embodied service above self. Her legacy is found in the lives she touched, the institutions she strengthened, the opportunities she created, and the hope she inspired. The impact of her work will continue to be felt for generations to come. Though Her Royal Highness has departed from the earthly realm, her example endures. Her compassion remains a light for those who seek justice. Her courage remains an inspiration for those who face adversity. Her dedication remains a model for all who aspire to serve others. With deepest reverence, gratitude, and sorrow, we honor the memory of Her Royal Highness, Princess Bajrakitiyabha, Narendiradebyavati, Krom Rajasarinisiribajra, Mahavajrarajadhita. May Her Royal Highness rest in eternal peace. May her noble spirit dwell in everlasting splendor, and may her legacy forever remain in the hearts of the Thai people and all who were touched by her grace. Her Royal Highness served as a bridge of goodwill, connecting Thailand with the international community, and was a leader in promoting the rule of law, justice, and human rights, particularly for vulnerable groups. She graduated in law from the Faculty of Law, Thammasat University, between 1997 and 2001. She pursued both master's and doctorate degrees in law at Cornell University, USA. In 2001, she visited the Central Women's Correctional Institution, which marked the beginning of her concern for the welfare of female inmates. A major inspiration came from the teaching of her royal grandfather, His Majesty King Bhumibol Adulyadej the Great, who taught that the people are of utmost importance, especially vulnerable groups, women and children. As for the roles and major contributions on the international stage,
In 2005, she undertook training in multilateral diplomacy at the Permanent Mission of Thailand to the United Nations in New York. She participated in the 60th session of the United Nations General Assembly, working in the Third Committee, involving social, humanitarian and cultural affairs, including human rights and refugees, and the Sixth Committee, involving legal affairs. In 2008, Her Royal Highness was appointed Goodwill Ambassador of the United Nations Development Fund for Women, or UNIFEM, to promote efforts to combat violence against women. She initiated the Enhancing Lives of Female Inmates Project, or ELFI. Later became Kamlang Chai Project under Royal Initiative, which became the foundation for the development of the Bangkok Rules. In 2010, the Bangkok Rules, an international standard specifically addressing the treatment of women prisoners, were adopted by the United Nations General Assembly. In 2012, she was appointed Ambassador Extraordinary and Plenipotentiary of Thailand to Vienna and Permanent Representative of Thailand to the United Nations and other international organizations in Vienna. She served as chairperson of the 21st session of the Commission on Crime Prevention and Criminal Justice, or CCPCJ. Throughout her one-year term as chairperson, she attended every meeting without absence. In 2013, Her Royal Highness supported the organization of the international conference, the Bangkok Dialogue on the Rule of Law. And in 2017, she was appointed Goodwill Ambassador of the United Nations Office on Drugs and Crime, or UNODC, on the rule of law and criminal justice for Southeast Asia. With regards to her personal qualities and diplomatic characteristics, Her Royal Highness was compassionate, approachable, and unassuming, maintaining a warm and friendly relationship with government officials, members of the diplomatic corps, and Thai citizens alike. She devoted herself wholeheartedly, applying her experience and knowledge to achieve tangible results, both internationally through the Bangkok Rules and nationally through the Kamlang Chai project. She possessed exceptional ability in managing meetings, building consensus, and strategic planning, earning admiration and respect from representatives of member states around the world. She paid close attention to safeguarding the interests of Thai nationals overseas, personally attending mobile consular services in remote areas to assist Thai citizens. Her Royal Highness Princess Bajrakitiyabha, Narendiradebyavati, Luang Rajasarinisiribajra, Mahavajrarajadhita, was a significant force and an inspiration in promoting Thailand's international relations and positive image on the global stage. Through her diplomatic ability, gracious conduct, and compassion, she became a princess diplomat who brought pride to the Thai people and led Thailand onto the world stage with dignity. You're watching the live telecast by the Television of Thailand of the ceremony to convey the royal remains of Her Royal Highness Princess Bajrakitiyabha, Narendiradebyavati, Krom Luang Rajasarinisiribajra, Mahavajrarajadhita, from Chulalongkorn Memorial Hospital, the Thai Red Cross Society, to the Grand Palace, to be followed by the royal ablution ceremony for the royal remains at the Piman Rattaya Throne Hall, and the royal merit-making ceremony on the first day following the passing of Her Royal Highness, to be held at the Piman Rattaya Throne Hall within the ground of the Grand Palace, Bangkok.
Everybody are now getting ready in their position for the commencement of the Royal Funeral Procession. Early on, Their Majesties the King and Queen, accompanied by Her Royal Highness Princess Sirivanvarinarirajadhita, His Royal Highness Prince Tipankon Rasamichod, Mahavajrarajadhita, Sirivibullrajakuman, have arrived at the Pumisari Mangalanuson building, King Chulalongkorn Memorial Hospital. And now the leading vehicle is moving up from the tunnel under the building. This is the vehicle leading the royal vehicle, which will be conveying the royal remains. The royal motorcade of Their Majesties the King and Queen has now moved from the tunnel under the building. This is the leading part of the Royal Funeral Procession. This is the royal motorcade of Their Majesties the King and Queen, followed by the royal vehicles of members of the royal family. The Bureau of the Royal Household has scheduled the transfer of the royal remains of Her Royal Highness from Chulalongkorn Memorial Hospital to Piman Rattaya Throne Hall in the Grand Palace. Now you can see the royal vehicle with the license plate 1-0929, bearing the royal remains of Her Royal Highness. This is Bajrakitiyabha. The motorcade are now leaving the area of Chulalongkorn Memorial Hospital en route to the Grand Palace. The funeral procession will depart from Gate 15 of Chulalongkorn Hospital and will then proceed along Ongridunong Road. Members of the public are waiting along the line to bid farewell to the royal remains of Her Royal Highness. Her Royal Highness has departed, never to return, and left the land beloved by her heart. The people grieve with tears and sorrow deep, for from their lives a radiant light has passed. She once bestowed protection on her people with boundless grace and steadfast charity. Now she is gone from earthly path and duties, yet lives forever in the nation's memory. O precious jewel of the royal house, Princess Bajrakitiyabha, far and bright, may angels guide your journey to the heavens and keep you in their everlasting light. May your Royal Highness rest in peace eternal, above, within the splendor of the skies,
your noble deeds and loving kindness shining shall live within the hearts of Thai people for all time. As for the departure point, having turned left onto Ongri Dunong Road, the motorcade will turn right onto Rama 4 Road, that to be followed by the right turn at Samyang intersection onto Payathai Road. Turning left at Payathai intersection onto Siyutiya Road, passing the King Rama IX Memorial Park, passing Wat Benjamabapit, Dusit Wanaram, Rajawaravihan, and left onto Rajadamnern Nok Avenue, continuing along Rajadamnern Klang Avenue and Rajadamnern Nai Avenue, and right onto Naparang Road. Then the motorcade will turn left through Visit Chai Sea Gate, arriving at the Piman Rattaya Throne Hall in the Grand Palace. So members of the public and motorists are advised to avoid the designated route and plan their travel in advance to help facilitate traffic management and minimize disruptions. The public is also encouraged to follow traffic updates, announcements, and advisories issued by the Metropolitan Police Bureau. There are some individuals whose influence cannot be measured by the positions they held, the honors they received, or the titles by which they were known. Their true greatness is found in the lives they changed, the hope they inspired, and the compassion they shared with others. Her Royal Highness Princess Bajrakitiyabha, Narendiradebyavati, Krom Rajasarinisiribajra, Mahavajrarajadhita, was such a person. Throughout her life, Her Royal Highness chose to stand beside those whom many seldom noticed, the vulnerable, the disadvantaged, the forgotten, and those struggling to find their place in society. She saw beyond circumstances and recognized the humanity within every individual. Where others saw mistakes, she saw potential. Where others saw despair, she saw the possibility of renewal. Where others saw barriers, she sought pathways to opportunity. Her Royal Highness possessed a rare combination of intellectual brilliance and genuine compassion. She understood that lasting change requires both wisdom and action. Whether working in the fields of law, justice, diplomacy, public welfare, or humanitarian service, she approached every responsibility with dedication, humility, and unwavering commitment to the common good. Many will remember her as a distinguished legal scholar, an accomplished diplomat, and a respected representative of Thailand on the international stage. Yet perhaps her most enduring legacy lies in her ability to touch human lives at a personal level. She listened to people, she understood their struggles, she encouraged them to believe in themselves when hope seemed distant. Through countless initiatives and charitable endeavors, Her Royal Highness devoted herself to helping people rebuild their lives, regain their dignity, and rediscover their sense of purpose. Her work was guided not by obligation, but by sincere concern for the well-being of others. It was this compassion that earned her the affection, respect, and gratitude of people from all walks of life. Today, as we mourn her passing, we also celebrate a life of extraordinary meaning. We remember a princess who led with kindness, served with integrity, and gave without seeking recognition. We remember a woman whose strength was matched by her
gentleness, and whose wisdom was illuminated by her humanity. Although Her Royal Highness is no longer with us, the values she embodied remain. Every act of compassion, every effort to uphold justice, every opportunity given to someone in need carries forward the spirit of her work. In this way, her legacy continues not only in institutions and initiatives, but in the hearts and lives of those she inspired. With profound gratitude and deepest respect, we honor the memory of Her Royal Highness Princess Bajrakitiyabha, Narendiradebyavati, Krom Rajasarinisiribajra, Mahavajrarajadhita. Her Royal Highness was born on the 7th of December 1978, the eldest child of His Majesty King Mahavajrarajadhita, and was born to Her Royal Highness Princess Somsawali Krom Narinath. Her Royal Highness is gracious in conduct, steadfast in her dedication to learning, and has performed numerous royal duties for the benefit and well-being of the people and the nation. Her Royal Highness received her kindergarten, primary and lower secondary education at Rajasarinisiribajra School and completed her upper secondary education at Chulalongkorn School. She subsequently earned a bachelor's degree in law from Thammasat University and later obtained both master's and doctorate degrees in law from Cornell University, USA. At the same time, she pursued legal studies at the Institution of Legal Education of the Thai Bar under the royal patronage. Following the completion of her studies, Her Royal Highness entered government service in the Office of the Attorney General as a public prosecutor trainee and performed duties relating to criminal cases and the administration of justice. Her Royal Highness placed great importance on justice in all dimensions, particularly the protection and improvement of the quality of life of vulnerable groups, including women, prisoners, and juveniles. This commitment led to the establishment of the Kamanchai Project, which aims to improve the quality of life of inmates and promote opportunities for their dignified reintegration into society. In recognition of her work in the fields of justice, human rights, and the promotion of the role of women, Her Royal Highness received awards and recognition both nationally and internationally, including the Model of Recognition Award and the Unifame Award of Excellence. Her Royal Highness played an important role on the international stage, particularly within the framework of cooperation with the United Nations and the United Nations Office on Drugs and Crime, or UNODC. Her Royal Highness played a significant role in promoting the Bangkok Rules, an international standard concerning the treatment of women prisoners and non-custodial measures for women offenders. The rules were adopted by the United Nations in 2010 and represent an important achievement that brought recognition and pride to Thailand at the international level. In addition, Her Royal Highness served as Ambassador of Thailand to the Republic of Austria and carried out royal duties as a Goodwill Ambassador of the United Nations Office on Drugs and Crime, or UNODC, reflecting her capabilities in diplomacy and international cooperation. With regard to the military service, Her Royal Highness has played an important role in military affairs. She undertook military education and training and has continuously performed duties in the field of national security, demonstrating diligence and determination in serving the interests of the nation.
During the reign of His Majesty the King, the royal command was issued transferring Her Royal Highness to military service as a military officer of the royal household. She subsequently received successive military promotions. At present, Her Royal Highness holds the ranks of General, Admiral, and Air Chief Marshal, the highest military ranks in the Royal Thai Armed Forces. Her Royal Highness was further graciously promoted in rank and position to serve in the royal household as Deputy Commander of the Royal Security Command, Special General level position. Her military duties reflect her diligence, discipline, strength, and dedication in the performance of duty, qualities that are desirable in a leader. Her Royal Highness also serves as an exemplary role model for Thai women in contributing to national security responsibilities and in dedicating themselves to the public good with loyalty and responsibility to the nation. She is also very well known for her public welfare activities. Her Royal Highness serves as chairperson of the Friends in Need of PAR Volunteers Foundation, Thai Red Cross Society, which carries out systematic and comprehensive disaster relief operations. In addition, Her Royal Highness established the Kamlang Chai project under her initiative to improve the quality of life of inmates, promote women's rights, and support the sustainable reintegration of reform individuals into society. The biography and royal duties of Her Royal Highness stand as an example of the application of knowledge, capability, and compassion in relieving suffering, promoting well-being, and contributing immeasurably to the nation and its people. The motorcade conveying the royal remains of Her Royal Highness has now entered Siyitiya Road after turning left at the Payathai intersection. Soon you'll be passing the King Rama IX Memorial Park, passing the Wat Penchama Bopit, Dusit Wanaram Rajawaravihan, where the motorcade will turn onto Rajadamnern Nok Avenue, continuing along Rajadamnern Klang Avenue and Rajadamnern Nai Avenue, and then turning right onto Naparan Road and turning left through the Visit Chaisi Gate of the Grand Palace. The Friends in Need of PAR Volunteers Foundation, Thai Red Cross Society, aspires to serve as a center of excellence in flood relief and management in the social and humanitarian dimensions. The foundation emphasizes close coordination with partner organizations and networks possessing expertise in their respective fields. Friends in Need of PAR Volunteers Foundation, Thai Red Cross Society, as I have mentioned, emphasizes close coordination with partner organizations and networks possessing expertise in their respective fields with the objective of integrating efforts in a comprehensive and collaborative manner. Its work encompasses prevention,
with the aim of minimizing losses and maximizing the effectiveness of measures designed to prevent or reduce impact of flooding. Relief to assist affected communities in overcoming periods of hardship and distress. And rehabilitation to enable those impacted by floods to restore their livelihoods and return to normal life in a sustainable manner. To achieve these objectives, it is essential to collect and analyze social data and integrate such information in order to view and understand problems from a holistic perspective. Working towards common goals through coordinated action, the Foundation seeks to contribute to sustainable development and long-term resilience within society. The Friends in Need of Power Volunteers Foundation, Thai Red Cross Society, is a non-profit charitable organization established under the initiative of Her Royal Highness Princess Sonsubuli Sultanahina, who serves as its President for Life. Her Royal Highness Princess Bajrakitiyabha Narendiradebyavati, Krom Rajasarinisiribajra Mahavajrarajadhita, serves as the chairperson of the foundation. Just a moment ago, the Royal Motorcade has traveled past the Ministry of Foreign Affairs. The foundation was established with the objective of supporting and connecting the public sector, private sector, and local communities so that they may work together in providing mutual assistance during times of hardship caused by floods and other severe disasters. These activities include the mobilization of knowledge, innovation, manpower, financial resources, and public spirit in order to provide comprehensive assistance and rehabilitation, as well as to promote sustainable livelihood, development, and improvement in quality of life. In addition, the foundation encourages those who are less affected by hardship to assist those who are more severely affected, and those who are stronger to help those who are weaker. Particular emphasis is placed on sustaining lives and restoring emotional and psychological well-being. The foundation carries out its work in accordance with the guiding principles of sharing, sufficiency, and sustainability. The motorcade is now reaching the King Rama IX Memorial Park. The officers are now paying their salutation. The many qualities that define Her Royal Highness Princess Bajrakitiyabha, perhaps one of the most touching was her profound compassion for animals. Her kindness was not limited by status, circumstance, or even species. It's extended to all living beings, reflecting a belief that compassion is one of humanity's highest virtues. Throughout her life, Her Royal Highness demonstrated a deep concern for the welfare of animals, particularly those that depended upon human care and protection. She understood that the way a society treats its animals reflects the values of that society itself. For Her Royal Highness, kindness towards animals was not merely an act of affection, it was an expression of responsibility, empathy, and respect for life. Many people came to know of her love for dogs through the activities she supported and through her close involvement with animal welfare initiatives. Her Royal Highness recognized that companion animals bring comfort, loyalty,
and unconditional love to human lives. She encouraged responsible pet ownership and supported efforts to improve the care and well-being of animals, especially those that had been abandoned, neglected, or left without protection. Her concern also extended beyond companion animals. Her Royal Highness appreciated the important place of elephants in Thailand's history, culture, and national identity. She understood the need to protect these magnificent animals and to ensure that they were treated with dignity and care. Her compassion embraced both domestic animals and wildlife, reflecting a broader commitment to harmony between human beings and the natural world. What made Her Royal Highness' love for animals especially meaningful was that it arose from the same compassion that guided all her work, whether helping vulnerable people, supporting disaster victims, advocating for justice, or caring for animals. The underlying principle remained the same. Every living being deserves kindness, respect, and protection from unnecessary suffering. Those who observe her interactions with animals often remark upon her genuine affection and gentle nature. Animals seem to respond instinctively to her warmth, just as people did. In a world that can sometimes overlook the vulnerable, Her Royal Highness reminded us that compassion should extend to those who cannot speak for themselves. Today, as we reflect upon her remarkable life, we remember not only a princess who served her nation with distinction, but also a woman whose heart was large enough to embrace all creatures. Her example teaches us that true nobility is measured not by power or position, but by kindness towards others, especially those who depend upon our care. The legacy of Her Royal Highness lives on in the countless lives she touched, human and animal alike. Every act of kindness toward a pet, every effort to protect an elephant, every gesture of care towards a vulnerable creature carries forward the spirit of compassion that she so beautifully embodied. With deepest gratitude and reverence, we honor the memory of Her Royal Highness, Princess Bajrakitiyabha Narendiradebyavati. May Her Royal Highness rest in eternal peace. The officers, civil servants that are lining along the route, paying respect, salutation to the royal remains of Her Royal Highness. The destination is the Grand Palace, the first royal residence in Bangkok, constructed during the reign of His Majesty King Puttayotpha Chulalongkorn the Great in 1782. The causeways construction arose from His Majesty's observation that Thonburi had an unsuitable geographical location, for the river ran through the middle of the city. A city of such character could easily be invaded by enemies. Another reason was that the royal palace in Thonburi was flanked on two sides by temples, namely Wat Jang and Wat Thai Talat, which prevented expansion of the royal palace to be as grand as the royal palace of the Ayutthaya period. His Majesty King Puttayotpha Chulalongkorn the Great therefore graciously commanded the relocation of the capital city from Thonburi, situated on the west bank of the Chao Phraya River, to the east bank. The area had previously been the residence of Chinese inhabitants. His Majesty graciously ordered the relocation of those Chinese residents to a new area between Krom Wat Samploom and Krom Wat Sampeng, which is the present-day Yawarat.
chief supervisors of the construction of the Grand Palace were appointed. And on the 13th of June, BE 2325 at 6:24 hours, an auspicious time, King Rama I, preceded by Royal Barge Procession from the Palace of Thonburi across Chao River to the Grand Palace in celebration of the newly constructed royal residence. So the Grand Palace is divided into 3 sections: the outer court, the middle court, and the inner court. In a moment, we just see the full view of the Grand Palace. You're watching the live telecast by the Television Pool of Thailand of the ceremony to convey the royal remains of Her Royal Highness Princess Bajrakitiyabha, Narendiradebyavati, Krom Luang Rajasarinisiribajra, Mahavajrarajadhita, from Chulalongkorn Memorial Hospital, the Thai Red Cross Society, to Piman Rattaya Throne Hall within the ground of the Grand Palace Bangkok. There, the royal ablution ceremony for the royal remains will take place at Piman Rattaya Throne Hall, to be followed by the royal merit-making ceremony on the first day following the passing of Her Royal Highness. There will be royal merit-making ceremony conducted daily from now on. So let me just recap on the event that will take place once the motorcade arrive at the Grand Palace. It will enter through the Viset Chaisi Gate and Piman Chaisi Gate. The royal vehicle conveying the royal remains will stop on the left side of Krom Gate. The physicians and nurses who attended to the medical treatment will convey the royal remains from the royal vehicle into Piman Rattaya Throne Hall. The royal motorcade of Their Majesties the King and Queen and members of the royal family will stop at the Crystal Wall Gate of the Dusit Mahaprasad Throne Hall beside Bajrakitiyabha Hall. The Guard of Honors will present arms in salute, and the military band will perform the royal anthem. Their Majesties the King and Queen, accompanied by members of the royal family, will proceed following the royal remains into Piman Rattaya Throne Hall. Their Royal Highnesses and members of the royal family awaiting Their Majesties' arrival are Her Royal Highness Princess Mahavajrarajadhita, Her Royal Highness Princess Chulalongkorn, กรมพระศรีสว่างควัตรท่านผู้หญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันวดี Her Royal Highness Princess อธิตยาธรกิติคุณ and ท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซน When the royal remains have been conveyed into Piman Rattaya Throne Hall and brought to the royal bathing platform, the physicians and nurses will place the royal remains upon the platform, prepared with a royal mattress. His Majesty the King will graciously command Her Royal Highness Princess Narendiradebyavati to present the silk and gold brocade cloth or prapusa tarakam, which is a type of royal brocade woven predominantly with silk threads and gold tinsel to cover the royal remains. His Majesty the King will then light incense sticks and candles in the Thong Noi ceremony set for the royal remains and pay homage to the Buddha image representing the day of birth of Her Royal Highness Princess Bajrakitiyabha Narendiradebyavati. His Majesty the King will graciously command
the members of the royal family to perform the bathing rite at the ceremonious ray connected by the sacred thread extending from the hand of the royal remains. Her Majesty the Queen will receive a bottle of scented water from officials of the inner court administration and the inner court of the Grand Palace, and will pour the water at the ceremonial tray connected by the sacred thread extending from the hand of the royal remains. Officials of the inner court administration will remove the silk and gold brocade, cloth, or prapusa Tagrakam covering the royal remains, and officials of the royal ceremonies department will remove the bathing tray for the royal remains. His Majesty the King will then receive a gold vessel decorated with lotus petal motifs containing bathing water, a crystal container containing turmeric water, and a crystal container containing scented water from officials of the inner court administration. His Majesty will pour the water upon the chest of the royal remains. Her Royal Highness Princess Rajasarinisiribajra will comb the hair of the royal remains once upward, once downward, and once upward again. Then will break the comb and place it upon a tray held by an attending official. At that moment, conch shells, curved trumpets, western trumpets, victory drums, and the Piman ensemble are sounded. The guard of honor for the royal remains will pay its respects. The military band will perform the Mahachai March. Civil household officials will bring the coffin and place it beside the southern side of the platform. The physicians and nurses will transfer the royal remains into the coffin. This completed, His Majesty the King will place a gold enameled container holding a lotus bud together with incense sticks and candles upon the chest of the royal remains. The civil household officials will close the lid of the coffin. And then following that procedure, the royal ablution ceremony, Their Majesties the King and Queen and members of the royal family will stand before the royal seat outside the square. The King's royal bodyguard officers will convey the coffin to be placed upon the Wanfa pedestal behind the Suwan Benjadon pedestal supporting the great golden urn in Piman Rattaya throne hall. After that, there will be the royal merit-making ceremony for the royal remains of Her Royal Highness. So you have been watching the live telecast of the ceremonies to convey the royal remains of Her Royal Highness Princess Bajrakitiyabha Narendiradebyavati Luang Rajasarinisiribajra Mahavajrarajadhita from Chulalongkorn Memorial Hospital to Thai Red Cross Society to the Grand Palace. The destination will be the Piman Rattaya throne hall within the grounds of the Grand Palace. This will bring us to the completion of the first part of this live telecast by the Television Pool of Thailand. We'll return a bit later on for the royal merit-making ceremony for the royal remains of Her Royal Highness. So please stay tuned for the second part of this live telecast from Bangkok, Thailand. Thank you very much.
เจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาประสูติเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม พุทธศักราช 2521 ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตเป็นพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถและเป็นพระราชนัดดาพระองค์แรกในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยเมื่อแรกประสูติมีพระนามว่าพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงเริ่มเข้ารับการศึกษาที่โรงเรียนราชินีในระดับชั้นอนุบาลจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3จากนั้นได้เสด็จไปทรงศึกษาณโรงเรียนฮีทฟิลด์สหราชอาณาจักรแล้วเสด็จกลับมาทรงศึกษาต่อระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 และปีที่ 6 ณ โรงเรียนจิตรลดาและทรงศึกษาต่อระดับอุดมศึกษาที่คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จนจบด้วยคะแนนเกียรตินิยมอันดับ 2อีกทั้งยังทรงสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาวิชารัฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชด้วยคะแนนเกียรตินิยมอันดับ 1ทรงศึกษาต่อจนสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทและปริญญาเอกด้านนิติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยคอร์เนลสหรัฐอเมริกาและทรงสอบไล่ได้ตามหลักสูตรของสำนักอบรมศึกษากฎหมายแห่งเนติบัณฑิตยสภาในพระบรมราชูปถัมภ์ทรงเป็นเนติบัณฑิตไทยทรงพระปรีชาสามารถในด้านกฎหมายเป็นอย่างยิ่งทรงเป็นข้าราชการอัยการสำนักงานอัยการสูงสุดต่อมาทรงโอนย้ายไปเป็นข้าราชการพลเรือนกระทรวงการต่างประเทศทรงดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตประจำคณะกรรมาธิการแห่งสหประชาชาติว่าด้วยการป้องกันอาชญากรรมและความยุติธรรมทางอาญาณกรุงเวียนนาสาธารณรัฐออสเตรียทรงดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐออสเตรียประจำสาธารณรัฐสโลวักและประจำสาธารณรัฐสโลวีเนียหลังจากนั้นทรงกลับมาเป็นข้าราชการอัยการทรงดำรงตำแหน่งอัยการจังหวัดประจำสำนักงานอัยการสูงสุดในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2562 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาและเฉลิมพระนามพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีต่อมาวันที่ 28 กรกฎาคม 2562 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาพระเกียรติยศขึ้นเป็นเจ้าฟ้าต่างกรมฝ่ายในมีพระนามตามที่จารึกในพระสุพรรณบัตรว่าสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาวันที่ 2 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับโอนข้าราชการฝ่ายอัยการเป็นข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารและพระราชทานพระยศทหารโดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาอัยการผู้เชี่ยวชาญสำนักงานอัยการสูงสุดดำรงตำแหน่งเสนาธิการกองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลบรักษาพระองค์หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์อัตราพลเอกและพระราชทานพระยศเป็นพลเอกหญิง
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาทรงปฏิบัติพระกรณียกิจสร้างสรรค์ประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชนเป็นอเนกอนันต์อาทิทรงเป็นประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเพื่อสนับสนุนและเชื่อมโยงให้ภาครัฐเอกชนและชุมชนร่วมกันเกื้อหนุนช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการช่วยเหลือประชาชนจากอุทกภัยและภัยพิบัติรุนแรงทรงจัดตั้งมูลนิธินภาในพระดำริเพื่อให้การช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสที่ได้รับผลกระทบทางกฎหมายช่วยเหลือผู้พ้นโทษให้กลับคืนสู่สังคมอย่างปกติสุขและทรงเป็นประธานกิตติมศักดิ์คณะกรรมการบริหารกองทุนพัชรกิติยาภาเพื่อการศึกษากฎหมายเพื่อจัดส่งนักศึกษากฎหมายของไทยไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโทณคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยคอร์เนลสหรัฐอเมริกาด้วยพระปรีชาสามารถและการทรงงานด้านกระบวนการยุติธรรมเพื่อประโยชน์สุขแก่ราษฎรจึงทรงได้รับการยกย่องจากองค์กรนานาชาติขอพระราชทานถวายรางวัลเพื่อเฉลิมพระเกียรติคุณอาทิรางวัล Medal of Recognition จาก UNODC ซึ่งเป็นรางวัลเกียรติยศสูงสุดของสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติและยูนิเฟมกองทุนสหประชาชาติเพื่อการพัฒนาสตรีได้กราบทูลเชิญให้ทรงเป็นทูตสันทวไมตรีในการต่อต้านความรุนแรงต่อผู้หญิงนอกจากนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดายังทรงปฏิบัติพระกรณียกิจนานับประการในการแบ่งเบาพระราชกรณียกิจในสมเด็จพระบรมชนกนาถด้วยความเรียบร้อยเป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเป็นพระราชธิดาพระองค์โตในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมเสวลีกรมหมื่นสุทานารีนาถทั้งเป็นพระราชนัดดาพระองค์แรกในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงประสูติเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม พุทธศักราช 2521 ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาส่งเริ่มศึกษาที่โรงเรียนราชินีในระดับอนุบาลจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3จากนั้นได้เสด็จไปทรงศึกษาณโรงเรียนฮิตฟิลด์ในเมืองแอสคอตสหราชอาณาจักรก่อนเสด็จกลับมาทรงศึกษาต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 และ 6 ที่โรงเรียนจิตรลดาและทรงศึกษาต่อระดับอุดมศึกษาที่คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วยคะแนนเกียรตินิยมอันดับ 2และปริญญารัฐศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชด้วยคะแนนเกียรตินิยมอันดับ 1จากนั้นพระองค์เสด็จไปทรงศึกษาต่อณมหาวิทยาลัยคอร์เนลเมืองอิติกามลรัฐนิวยอร์กซึ่งเป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยกลุ่มไอวี่ลีกอันมีชื่อเสียงของสหรัฐอเมริกาโดยทรงใช้เวลาศึกษาในระดับปริญญามหาบัณฑิตสาขานิติศาสตร์หรือ LLM เพียง 1 ปี
จากนั้นส่งเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาดุษฎีบัณฑิตด้านนิติศาสตร์หรือ JSD และส่งศึกษากฎหมายที่สำนักอบรมศึกษากฎหมายแห่งเนติบัณฑิตยสภาที่ประเทศไทยควบคู่กันไปด้วยพระอัจฉริยภาพและผลแห่งความภาคเพียรทำให้ทรงสำเร็จการศึกษาทั้งดุษฎีบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยคอร์เนลสหรัฐอเมริกาและทรงเป็นเนติบัณฑิตไทยพร้อมกันในปี 2548 จากนั้นทรงเข้ารับราชการในตำแหน่งอัยการผู้ช่วยสถาบันพัฒนาข้าราชการฝ่ายอัยการสำนักอัยการสูงสุดสู่รองอัยการจังหวัดและอัยการจังหวัดระหว่างทรงปฏิบัติราชการด้วยพระวิริยอุตสาหะได้ส่งริเริ่มโครงการกำลังใจหรือ Inspire เมื่อปี 2550 เน้นการให้ความช่วยเหลือผู้ต้องขังหญิงเด็กติดผู้ต้องขังหญิงและผู้ต้องขังที่ตั้งครรภ์ในเรือนจำทั้งในด้านวัสดุอุปกรณ์การให้การฝึกอบรมการให้บริการทางการแพทย์ตลอดจนการฟื้นฟูจิตใจจนได้รับความสนใจจากนานาประเทศต่อมาทรงโอนย้ายไปดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตประจำคณะกรรมาธิการแห่งสหประชาชาติว่าด้วยการป้องกันอาชญากรรมและความยุติธรรมทางอาญาณกรุงเวียนนาสาธารณรัฐออสเตรียตั้งแต่วันที่ 10 มกราคม พุทธศักราช 2555 สู่เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มได้แก่สาธารณรัฐออสเตรียประเทศสโลวาเกียประเทศสโลเวเนียก่อนทรงกลับมารับตำแหน่งอัยการจังหวัดสู่อัยการผู้เชี่ยวชาญสำนักงานอัยการภาค 2สำนักงานอัยการสูงสุดไม่เพียงทรงบำเพ็ญพระกรณียกิจในหน้าที่ราชการแต่เพียงเท่านั้นยังทรงบำเพ็ญพระกรณียกิจด้านอื่นๆเพื่อความผาสุกของอาณาประชาราษฎร์อาทิทรงเป็นประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยในการสนับสนุนและเชื่อมโยงให้ภาครัฐและเอกชนมาร่วมกันเกื้อหนุนให้ประชาชนช่วยเหลือซึ่งกันและกันในยามทุกข์ยากจากภัยธรรมชาติที่รุนแรงมูลนิธินภาในพระดำริที่เน้นช่วยเหลือและให้โอกาสทางอาชีพกลุ่มผู้ด้อยโอกาสอันเกิดจากผลที่ได้รับทางกฎหมายและด้านสังคมและพระราชทานทุนการศึกษาสำหรับผู้ต้องการศึกษาต่อปริญญามหาบัณฑิตด้านกฎหมายณคอร์เนลลอว์สคูลมหาวิทยาลัยคอร์เนลสหรัฐอเมริกาโดยทรงจัดตั้งทุนพัชรกิติยาภาเพื่อการศึกษากฎหมายซึ่งรับสมัครเพื่อคัดเลือกจากผู้ที่จบปริญญาบัณฑิตด้านกฎหมายและสอบไล่ได้เนติบัณฑิตของเนติบัณฑิตยสภาตามเงื่อนไขที่ทุนดังกล่าวกำหนดไว้เพื่อให้ผู้สำเร็จการศึกษาได้นำความรู้มาแก้ไขปัญหาของประเทศที่ต้องอาศัยกฎหมายเป็นเครื่องมือด้วยพระปรีชาสามารถและพระจริยวัตรอันงดงามส่งผลให้องค์กรต่างๆขอพระราชทานถวายรางวัลเพื่อเฉลิมพระเกียรติคุณอาทิยูนิเฟมกองทุนสหประชาชาติเพื่อการพัฒนาสตรีได้กราบทูลเชิญให้ทรงเป็นทูตสันทวไมตรี Goodwill Ambassador ในการต่อต้านความรุนแรงต่อผู้หญิงประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และรางวัล Medal of Recognition จาก UNODC ซึ่งเป็นรางวัลเกียรติยศสูงสุดของสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติเมื่อพระราชบิดาเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10ซึ่งเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2562 มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาและเฉลิมพระนามพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี รับพระราชทานน้ำพระมหาสังใบมะตูมทรงเจิมและพระราชทานพระสุพรรณบัตรเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีวงศ์และเหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่ 10 ชั้นที่ 1ต่อมาเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2562 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาพระเกียรติยศขึ้นเป็นเจ้าฟ้าต่างกรมฝ่ายในมีพระนามตามที่จารึกในพระสุพรรณบัตรว่าสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเมื่อวันที่
2 กุมภาพันธ์ 2564 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับโอนข้าราชการฝ่ายอัยการเป็นข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารและพระราชทานพระยศทหารจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาอัยการผู้เชี่ยวชาญสำนักงานอัยการสูงสุดดำรงตำแหน่งเสนาธิการกองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชบัลลบรักษาพระองค์โดยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์อัตราพลเอกและพระราชทานพระยศเป็นพลเอกหญิงท่านเอาประสบการณ์ที่ท่านได้สัมผัสความรู้และมาผลักดันจนเกิดสิ่งที่เรียกว่า Bangkok Rules สิ่งหนึ่งที่ปลูกฝังแล้วดลพระทัยให้ท่านให้ความสนใจในเรื่องของมนุษย์ผู้เปราะบางสตรีและเด็กคือทูลกระหม่อมปู่ล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 สอนว่าประชาชนสำคัญที่สุดสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาทรงเป็นดุจสะพานแห่งไมตรีจิตเชื่อมโยงประเทศไทยกับประชาคมโลกเพื่อส่งเสริมหลักนิติธรรมความยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนบนเวทีนานาชาติระหว่างปีพุทธศักราช 2540 ถึง 2544 ทรงศึกษาวิชากฎหมายคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จากนั้นทรงศึกษาต่อระดับปริญญาโทและปริญญาเอกทางด้านกฎหมายที่มหาวิทยาลัยคอร์เนลสหรัฐอเมริกาในปีพุทธศักราช 2544 เสด็จเยี่ยมทัณฑสถานหญิงกลางซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นที่สมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาทรงเห็นความสำคัญของการดูแลผู้ต้องขังหญิงในเรือนจำต่อมาในปีพุทธศักราช 2548 ทรงฝึกงานด้านการทูตพหุภาคีที่คณะผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติณนครนิวยอร์กจากนั้นในปีพุทธศักราช 2551 ทรงได้รับการทูลเกล้าถวายตำแหน่งทูตสันทวไมตรีของกองทุนการพัฒนาเพื่อสตรีแห่งสหประชาชาติหรือยูนิเฟมเพื่อผลักดันการต่อต้านความรุนแรงต่อผู้หญิงในปีพุทธศักราช 2551 ทรงริเริ่มโครงการเพื่อยกระดับสิทธิมนุษยชนของผู้ต้องขังหญิงหรือโครงการเอลฟี่และวางรากฐานสู่ข้อกำหนดกรุงเทพในเวลาต่อมาโดยในปีพุทธศักราช 2555 ทรงดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตณกรุงเวียนนาผู้แทนถาวรไทยประจำองค์การสหประชาชาติและองค์การระหว่างประเทศณกรุงเวียนนาและประธานการประชุมคณะกรรมาธิการว่าด้วยการป้องกันอาชญากรรมและความยุติธรรมทางอาญาหรือ CCPCJ สมัยที่ 21 ต่อมาในปีพุทธศักราช 2556 ทรงสนับสนุนการจัดประชุมเสวนาระดับนานาชาติว่าด้วยหลักนิติธรรมหรือ The Bangkok Dialogue on the Rule of Law ในปีพุทธศักราช 2560 ทรงได้รับการทูลเกล้าถวายตำแหน่งทูตสันทวไมตรีของสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติหรือ UNODC ด้านหลักนิติธรรมและความยุติธรรมทางอาญาสำหรับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้พระองค์ท่านมีความผูกพันกับนิวยอร์กและ UN ที่นิวยอร์กค่อนข้างมากตั้งแต่พระองค์ท่านสำเร็จการศึกษาที่คอร์เนลพระองค์ท่านก็มาฝึกงานที่คณะทูตถาวรของประเทศไทยประจำองค์การสหประชาชาติที่นครนิวยอร์กพระองค์ท่านก็เข้าร่วมการประชุมที่สำคัญที่สุดคือสมัชชาใหญ่สหประชาชาติสมัยที่ 60 โดยพระองค์ท่านก็ทรงงานในเรื่องของกรรมการ3และกรรมการ6กรรมการ3ก็ที่เกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงเด็กคนชราด้านสังคมต่างๆรวมทั้งสิทธิมนุษยชน
ผู้ลี้ภัยทั้งหลายส่วนกรรมการ6ก็คือกฎหมายหลังจากนั้นที่พระองค์ท่านกลับมาก็รับราชการในสำนักอัยการสูงสุดก่อนที่พระองค์ท่านจะเข้าดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตที่กรุงเวียนนาต่อมาเมื่อทรงดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตที่กรุงเวียนนาจะมีสวมหมวก2ใบแรกก็เป็นเอกอัครราชทูตประจำออสเตรียเหมือนกับทูตอื่นๆทั่วโลกแต่หมวกใบที่2ก็คือพระองค์ท่านเป็นผู้แทนไทยประจำองค์การสหประชาชาติที่เวียนนาซึ่งเวียนนามีเรื่องที่สำคัญหลายประการแรกก็คือเรื่อง IEA เรื่องลดอาวุธจำกัดอาวุธดูแลอาวุธนิวเคลียร์อันที่2ก็คือเรื่องที่เกี่ยวกับอาชญากรรมเกี่ยวกับความกระบวนการยุติธรรมก็มี2องค์กรใหญ่ๆอันแรกก็คือ UN Office on Drugs and Crime UNODC นะครับก็ทำเรื่องเกี่ยวกับอาชญากรรมต่างๆเรื่องยาเสพติดอีกหน่วยงานหนึ่งก็คือ Commission on Criminal Crime Prevention ย่อว่า CCTCJ นะครับอันนี้พระองค์ท่านก็เข้าไปเกี่ยวข้องค่อนข้างมากแต่ว่าระยะหลังเนี่ยเห็นชัดว่ามีผู้หญิงเป็นนักโทษในเรือนจำมากขึ้นแล้วก็เห็นชัดว่าความจำเป็นความต้องการเนี่ยต่างกับผู้ชายพระองค์ท่านก็เลยเริ่มสิ่งที่เรียกว่ามาตรฐานสำหรับนักโทษหญิงโดยเฉพาะและในที่สุดก็สามารถออกผลักดันออกมาเป็นเรียกว่า Bangkok Rules นะครับก็คือกฎที่ออกที่กรุงเทพนะครับอันนี้ก็เพื่อดูแลนักโทษหญิงโดยเฉพาะเลยแล้วก็ไปผ่านมติในสมัชชาใหญ่สหประชาชาตินะครับในปี 2010 ในเรื่องที่เกี่ยวกับทูลกระหม่อมพานะครับสำหรับพระราชกรณียกิจต่างประเทศนั้นเนี่ยมากมายและมีความหลากหลายมากนะครับท่านถ้าเกิดจะแบ่งเป็น2วาระเนี่ยในช่วงแรกของปีครึ่งเนี่ยท่านทรงดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการของ UNODC นะครับว่าด้วยการป้องกันอาชญากรรมและความยุติธรรมทางอาญาและท่านเองได้รับการกราบทูลเชิญให้เป็นประธานการประชุมสมัยที่21ตลอดเวลาที่พระองค์ท่านทรงดำรงตำแหน่งประธานการประชุม1ปีท่านไม่เคยขาดการประชุมแม้แต่วันเดียวในช่วงที่เป็นเอกอัครราชทูตนั้นเนี่ยท่านปฏิบัติหน้าที่ของความเป็นเอกอัครราชทูตได้อย่างสมบูรณ์แบบมากแน่นอนว่างานส่วนใหญ่ของเรานั้นมุ่งที่พหุภาคีที่ UNODC ที่นั่นนะครับแต่ในเรื่องของการเจริญสัมพันธไมตรีกับออสเตรียนั้นพระองค์ท่านก็สามารถที่จะอาศัยน้ำพระทัยอาศัยพระบารมีผูกใจคณะทูตานุทูตแล้วก็ประเทศเจ้าบ้านหน่วยงานต่างๆได้เป็นอย่างดีมากสิ่งหนึ่งที่คนคาดไม่ถึงในฐานะองค์เอกอัครราชทูตเนี่ยคือการคุ้มครองดูแลรักษาผลประโยชน์ของคนไทยในประเทศนั้นๆคงจะได้เรามีงานกงสุลสัญจรที่สถานทูตจะบริการทางด้านนิติกรให้กับพี่น้องชาวไทยที่อยู่ในประเทศนั้นๆในหลายโอกาสต้องไปต่างเมืองต่างแคว้นเชื่อไหมครับว่าพระองค์ท่านเสด็จไปทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นแคว้นซึ่งอยู่ไกลยังไงก็ตามท่านเสด็จไปด้วยแล้วก็เปิดโอกาสให้พี่น้องชาวไทยได้มาเข้าท่านมาช่วยนั่งทำนิติกรนั่งช่วยเขียนดูพาสปอร์ตช่วยเขียนช่วยประชาชนด้วยพี่น้องประชาชนชาวไทยที่ได้สัมผัสเนี่ยปลื้มปิติยินดีมากไม่มีใครคาดคิดหรอกครับว่าวันหนึ่งเนี่ยตัวอยู่ซาลซบุร์กนะครับอยู่ทีโรจะมีเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเสด็จไปให้ความกันเองขนาดนั้นผมดูแล้วผมพิจารณาเองแล้วเนี่ยเป็นเพราะพระองค์ท่านเนี่ยพระเจริญพระชนสาเติบโตมาเนี่ยด้วยความที่ท่านอยากใกล้ชิดประชาชนถามว่าทำไมคือท่านเป็นนักศึกษาคณะนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ท่านได้มีโอกาสเข้าไปเยี่ยมดูงานของทันตสถานผู้ต้องขังหญิงนะครับท่านได้ไปเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้ต้องขังหญิงเนี่ยก็เป็นมนุษย์เหมือนกันแต่มีความแตกต่างทางกายภาพระหว่างนักโทษชายกับนักโทษหญิงทำให้มีพระดำริขึ้นมาว่าถึงแม้จะเป็นผู้หญิงแต่ก็ควรจะได้รับสิทธิเสมอภาคเช่นกับผู้ต้องขังชายพระองค์ท่านก็เลยตั้งเป็นโครงการกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภานะครับมุ่งเน้นที่จะดูแลความเป็นอยู่การปฏิบัติต่อผู้ต้องขังหญิง
นะครับที่ควรจะได้รับสิทธิที่พึงได้รับท่านเคยรับสั่งกับผมเองเสมอว่าสิ่งหนึ่งที่ปลูกฝังแล้วดลพระทัยให้ท่านให้ความสนใจในเรื่องของมนุษย์ผู้เปราะบางสตรีและเด็กคือทูลกระหม่อมปู่นะครับล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 สอนว่าเราต้องคิดถึงสิ่งเหล่านี้ประชาชนสำคัญที่สุดซึ่งอยู่ในพระทัยท่านตลอดมาครับจากรากฐานแห่งการเรียนรู้สู่เส้นทางการทูตบนเวทีโลกสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาทรงแสดงพระเกียรติคุณและพระปรีชาสามารถอันหาที่สุดมิได้ดังที่ผู้มีโอกาสถวายงานแด่พระองค์อย่างใกล้ชิดต่างยังคงจดจำและสำนึกในพระกรุณาธิคุณและพระกรณียกิจนั้นอย่างมิรู้ลืมประทับใจส่วนตัวผมคิดว่าอันแรกเนี่ยก็คือว่าได้สัมผัสพระองค์ท่านความเมตตาที่ท่านมีต่อข้าราชการความสนิทสนมที่ท่านให้ไม่เคยถือพระองค์ผมได้มีโอกาสในช่วงหนึ่งที่พระองค์ท่านเสด็จไปเนี่ยมีการจัดงานวันดินโลกและช่วงนั้นมันใกล้เคียงกับวันเฉลิมเราก็จัดงานเลี้ยงรับรองวันชาติไทยทุกปีพระองค์ท่านก็เสด็จมาแล้วก็ให้ความเป็นกันเองกับแขกของเราทุกๆคนครับอันที่สองผมคิดว่าความทุ่มเทของพระองค์ท่านเอาประสบการณ์ที่ท่านได้สัมผัสความรู้และมาผลักดันจนเกิดสิ่งที่เรียกว่า Bangkok Rules ในระดับนานาชาติสิ่งที่พระองค์ท่านทำในระดับประเทศคือเอลฟี่ยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของนักโทษในเรือนจำผมคิดว่าสิ่งนี้ผมคิดว่าคงไม่ใช่ประทับใจเฉพาะผมแต่ว่าใครที่ได้ทราบถึงพระกรณียกิจนี้ก็คงเห็นพ้องกันครับพระองค์ท่านเองมีพระจริยวัตรแล้วก็มีบทบาทอย่างมากนะครับเป็นที่ชื่นชมเป็นที่ศรัทธาของบรรดาประเทศสมาชิกทั้งหลายเป็นอย่างมากท่านให้ความเป็นกันเองกับทุกคนหมายถึงคณะทูตานุทูตทั้งหลายและคณะทูตทั้งหลายด้วยนะฮะการที่จะเป็นประธานการประชุมได้เนี่ยสิ่งแรกเนี่ยต้องเรียกศรัทธาจากผู้แทนประเทศต่างๆที่เข้าร่วมประชุมได้2จะต้องสามารถควบคุมบรรยากาศและการแสดงข้อคิดเห็นต่างๆต้องรู้จักประนีประนอมผ่อนสั้นผ่อนยาวมีการวางแผนซึ่งพระองค์ท่านเองทูลกระหม่อมพาเนี่ยได้ทรงปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบมากงานไทยก็เหมือนกันมีจัดงานไทยเฟสติวัลนะครับพระองค์ท่านก็เสด็จไปแล้วที่น่าปลื้มมากคือไม่ใช่เฉพาะคณะทูตานุทูตทั้งที่ประจำใน UN หรือว่าทวิภาคีมาร่วมงานนะผู้บริหารระดับสูงของรัฐบาลออสเตรียเนี่ยมากันเยอะแยะไปหมดเลยแน่นอนว่าเราจัดก็เหมือนกับการวัฒนธรรมของไทยเรามีทุกอย่างพร้อมมูลงานนั้นก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากอย่างหนึ่งที่ผู้คนกล่าวขวัญเนี่ยแน่นอนชื่นชมพอใจกับงานว่าดีอย่างไรแต่เขาบอกว่าเขารู้แล้วเขาเข้าใจแล้วคนที่พูดนี่เป็นระดับรัฐมนตรีนะก็บอกเขาเข้าใจเมื่อก่อนเขาไม่เข้าใจแต่เดี๋ยวนี้เขาเข้าใจแล้วว่าทำไมสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยถึงได้เป็นที่รักศรัทธาของประชาชนชาวไทยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาทรงเป็นกำลังสำคัญและทรงเป็นแรงบันดาลใจในการส่งเสริมความสัมพันธ์และภาพลักษณ์อันดีของประเทศไทยในเวทีระหว่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการผลักดันข้อกำหนดกรุงเทพเพื่อยกระดับสิทธิมนุษยชนของผู้ต้องขังหญิงในไทยและทั่วโลกด้วยพระปรีชาสามารถด้านการทูต
พระจริยวัตรอันงดงามน้ำพระทัยที่เปี่ยมด้วยพระเมตตาและพระกิตติคุณอันหาที่สุดมิได้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาจึงทรงเป็นเจ้าหญิงนักการทูตผู้ทรงเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยและทรงเป็นผู้นำพาประเทศไทยก้าวสู่เวทีโลกด้วยศักดิ์ศรีและความภาคภูมิสืบไปทรงมีพระราชปณิธานในการสืบสานรักษาต่อยอดพระราชปณิธานในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจึงพระราชทานโครงการพัฒนาชุมชนในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและอุทยานแห่งชาติจังหวัดกาญจนบุรีเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2562 เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนที่อยู่ตามแนวชายแดนหรือในถิ่นทุรกันดารเข้าถึงสิทธิพื้นฐานต่างๆที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตบ้านสารวะและบ้านไร่โว่ตั้งอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตกจังหวัดกาญจนบุรีประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวกะเหรี่ยงซึ่งประสบปัญหานานานับประการไม่ว่าจะเป็นด้านคมนาคมสาธารณสุขสาธารณูปโภคการศึกษาเศรษฐกิจและการสื่อสารด้านคมนาคมในช่วงฤดูฝนของทุกปีทั้งสองชุมชนประสบปัญหาน้ำหลากบนเส้นทางสัญจรการเดินทางยากลำบากใช้เวลาเดินทางไม่น้อยกว่า 5-6 ชั่วโมงดังนั้นโครงการได้เข้ามาแก้ไขปัญหาในการปรับปรุงเส้นทางให้สอดคล้องกับความเป็นอุทยานแห่งชาติและมรดกโลกซึ่งปัจจุบันได้มีการปรับปรุงเส้นทางให้สามารถสัญจรได้อย่างสะดวกแล้วการดำเนินงานที่ผ่านมานะครับตามแผนงานโครงการสารวัตรไร่โว่นะครับก็ดำเนินการแล้วเสร็จตามเป้าหมายทำให้สามารถที่จะใช้สัญจรได้ตลอดทั้งปีครับด้านสาธารณสุขโครงการจึงได้สนับสนุนให้มีการสร้างโรงเรือนอนามัยในทั้ง2ชุมชนรวมทั้งมีการอบรมประชาชนให้เป็นอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชนซึ่งปัจจุบันมีอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชนบ้านสารวะจำนวน24คนบ้านไร่โว่จำนวน26คนต่อมาได้มีการขยายความช่วยเหลือไปยังพื้นที่ใกล้เคียงในพื้นที่บ้านที่ไร่ป้าบ้านเสน่ห์พ่องบ้านจักแกบ้านปังสนุกและบ้านเกาะเสดิงโดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาได้เสด็จไปพระราชทานใบประกาศนียบัตรแก่ผู้ผ่านการอบรมที่โรงเรียนบ้านที่ไร่ป้าเมื่อวันที่ 28 กันยายน 2563 ก่อนที่จะมีโรงเรือนอนามัยนะคะก็ชาวบ้านก็คือถ้าป่วยมีอาการหนักๆอย่างนี้ชาวบ้านก็คือจะช่วยกันลงไปแบกลงไปข้างล่างค่ะตั้งแต่มีโรงเรือนอนามัยขึ้นมาชาวบ้านก็คือสะดวกสบายค่ะเจ็บป่วยนิดนึงก็คือมารักษาคุมกำเนิดเยอะขึ้นเพราะว่าคือมีอนามัยก็คือมียายาก็ไม่ต้องซื้อแล้วค่ะก็มารักษาที่โรงเรือนค่ะตั้งแต่โรงเรือนอนามัยของเรานะคะจัดตั้งขึ้นค่ะตอนนี้ก็ได้ระยะ1 ปีแล้วนะคะตั้งแต่ของสารวัตรแล้วก็ทางไร่โว่นะคะเราก็ได้มีการให้บริการกับคนไข้นะคะก็คือให้บริการทั่วไปก่อนนะคะแล้วก็ประเด็นที่2ก็คือในเรื่องของการให้วัคซีนเด็กนะคะประเด็นที่3ก็คือเราจะมีการคุมกำเนิดและฝากครรภ์นะคะตามเกณฑ์แล้วก็มีการทำคลอดในโรงเรียนอนามัยนะคะต่อไปก็จะเป็นประเด็นของการส่งต่อผู้ป่วยค่ะในกรณีที่มีคนไข้ฉุกเฉินนะคะเราก็จะมีรถที่โรงเรียนอนามัยนะคะคอยรับส่งผู้ป่วยเส้นทางในการรับส่งผู้ป่วยก็คือสะดวกสบายขึ้นเคสของเราที่ส่งต่อนะคะก็คือสามารถไปทันเวลาแล้วก็สามารถส่งต่อไปที่โรงพยาบาลสังขะได้อย่างปลอดภัยค่ะ
ในช่วงที่เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 โครงการได้สนับสนุนเจลแอลกอฮอล์พระราชทานจำนวน50 แกลลอนหน้ากากอนามัย 4,000 ชิ้นและชุดตรวจ ATK 200 ชุดนอกจากนี้โครงการยังได้นำถุงพระราชทานจำนวน200 ถุงข้าวสารจำนวน500 กิโลกรัมมอบให้แก่ประชาชนทั้ง2ชุมชนที่ต้องพักรักษาตัวและกักตัวเพื่อการสังเกตอาการณโรงพยาบาลสนามทางเราเนี่ยก็เตรียมสถานที่นะครับสำหรับที่จะรับผู้ป่วยผู้เสี่ยงสูงจนถึงในเรื่องของการเตรียมอาหารอีกในด้านหนึ่งเราก็จัดชุดประสานงานด้านการแพทย์เข้ามาร่วมกับสาธารณสุขในพื้นที่ในการคัดกรองในการตรวจหาเชื้อแล้วก็เข้ามาสู่ในกระบวนการกักตัวตามระบบครับด้านการสื่อสารภายในชุมชนจะใช้การติดต่อสื่อสารผ่าน2ช่องทางคือวิทยุสื่อสารและสัญญาณ Wi-Fi โดยมีการทดสอบระบบการติดต่อสื่อสารประเภทวิทยุเป็นประจำทุกวันเพื่อดำรงการติดต่อสื่อสารตลอด24 ชั่วโมงด้านสาธารณูปโภคก่อนเริ่มโครงการประชาชนที่อยู่อาศัยในเขตพื้นที่ดังกล่าวไม่มีไฟฟ้าใช้และไม่มีน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคที่สอดคล้องกับการดำรงชีวิตในเรื่องระบบไฟฟ้าได้วางแผนนำระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์หรือโซลาร์เซลล์มาใช้ควบคู่กับระบบไฟฟ้าพลังงานน้ำหรือไฮโดรพาวเวอร์โดยระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์หรือโซลาร์เซลล์มีการติดตั้งทั้งแบบรวมศูนย์หรือมินิกริดและแบบบ้านเดี่ยวหรือโซลาร์โฮมซึ่งปัจจุบันทั้ง2ชุมชนมีไฟฟ้าใช้ครบทุกครัวเรือนปัจจุบันนี้ไฟฟ้าไม่มีการดับแล้วแม้ในฤดูฝนเสร็จแล้วเรายังมีการพัฒนาในการเก็บค่าไฟฟ้าเวลา5 บาทสำหรับโซลาร์โฮมจะเหมาจ่ายเนื่องจากเป็นระบบเดียวที่ใช้กับบ้านเรือนคนเดียวก็จะเก็บเดือนละ20 บาทระบบน้ำโครงการได้เข้ามาสำรวจพร้อมปรับปรุงระบบน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคโดยได้ร่วมกับชุมชนสร้างระบบกักเก็บน้ำสำรองจำนวน42 แห่งจ้างเป็นสระเก็บน้ำเพื่อการเกษตรจำนวน1 แห่งและจะทำฝายในลำน้ำจำนวน33 แห่งช่วงฤดูแล้งจะเกิดปัญหาปริมาณน้ำไม่เพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคในโครงการนี้เราก็เลยได้ดำเนินการในส่วนของการหาแหล่งน้ำเช่นบ่อน้ำสระนะครับรวมถึงการทำความสะอาดการรักษาแหล่งน้ำประปาภูเขาเดิมเราเชื่อว่าแหล่งน้ำที่เราพัฒนาไปเนี่ยสามารถรองรับการบริโภคในพื้นที่และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ได้ครับด้านเศรษฐกิจเดิมประชาชนทั้ง2ชุมชนดำรงชีวิตด้วยการเผาป่าเพื่อปลูกข้าวไร่เก็บของในป่ามาขายและทำงานรับจ้างทั่วไปโดยมีรายได้ต่อครัวเรือน 2,000 ถึง 3,000 บาทต่อปีเมื่อโครงการเข้ามาจึงได้มีการจัดทำสัมมโนประชากรชุมชนเสริมความรู้การพัฒนาอาชีพด้วยการปลูกผักทั้งในและนอกโรงเรือนการทำนารวมและพัฒนาไม้ผลเดิมเช่นกาแฟเม็ดมะม่วงหิมพานต์และหมากโดยให้ความรู้กับชุมชนในการเก็บผลผลิตที่ถูกต้องจนปัจจุบันทำให้ชาวบ้านเก็บกาแฟได้ 14,900 กิโลกรัมคิดเป็นเงิน 720,000 บาทซึ่งสูงกว่าปีที่ผ่านมาที่จำหน่ายกาแฟได้เงิน 133,600 บาทการเข้ามาของโครงการก่อให้เกิดการรวมกลุ่มของชุมชนและพัฒนาเป็นวิสาหกิจชุมชนโดยมีการจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนขึ้นเมื่อวันที่ 15 มีนาคม 2564ในการเสริมสร้างของเรื่องของผักอินทรีย์หัวใจหลักของการทำผักอินทรีย์คือความซื่อสัตย์การทำงานในระยะแรกอาจจะเกิดปัญหาในเรื่องความเข้าใจเราพยายามเข้ามาปรับเปลี่ยนแล้วสอนวิธีให้เขาชาวบ้านดังนั้นการเรียนรู้ในระยะที่ผ่านมาชาวบ้านก็เกิดความพึงพอใจเรามองความยั่งยืนในถึงเรื่องอาชีพแล้วก็เรื่องของป่าไม้และชุมชนดังนั้นผลผลิตที่ออกไปจากที่นี่ค่ะจะมองถึงเรื่องของความเป็นอินทรีย์รวมไปถึงการรวมกลุ่มสุดท้ายเองหัวใจของความซื่อสัตย์จะมาช่วยชาวบ้านให้เขาช่วยเหลือกันเองได้โลง200 กิโลก็มีนะผมก็เลยบอกว่า100 กิโลนะกิโลละ30 บาทถ้าคุณมี2 โลงล่ะเก็บรอบคุณก็ได้ 6,000 ฉะนั้นผมคิดว่าก็ดีมากๆดีที่สุดก็คือหน่วยงานเขาก็สนับสนุนหาตลาดรองรับให้เราถ้าเกิดองค์การพระองค์ท่านทำให้ไม่ลงเนี่ยพวกผมก็ยังอยู่แบบลอยๆการช่วยเหลือครัวเรือนขาดแคลนโครงการได้เข้าช่วยเหลือครัวเรือนที่ขาดแคลนโดยนำแนวทางพระราชทานสายพานการผลิตของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้า
ฟ้าพัชรกิติยาภาเข้ามาเป็นแนวทางหลักโดยให้ครัวเรือนขาดแคลนเข้าสู่สายพันธุ์การผลิตในทุกการผลิตของชุมชนซึ่งทำให้ครัวเรือนขาดแคลนมีรายได้เพิ่มขึ้นสามารถปลดหนี้สินได้อีกทั้งโครงการยังได้ซ่อมแซมบ้านครัวเรือนขาดแคลนที่ทรุดโทรมให้มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วยผมไม่ได้อยู่บ้านกลับมาเนี่ยห้องน้ำไม่มีฝาครับไม่มีฝาเนี่ยผมก็หาสังกะสีเก่าๆมาแปะครับแล้วโครงการสร้างห้องน้ำเนี่ยผมไม่รู้หรอกว่าเข้ามาครับแล้วอยู่ๆก็เขามาสร้างให้ครับโอ้เขาสร้างให้อย่างดีเลยครับด้านการศึกษาเดิมใน2ชุมชนมีเพียงห้องเรียนสาขาบ้านสารวะและบ้านไร่โวเมื่อโครงการเข้ามาจึงมีการยกระดับเป็นโรงเรียนกองม่องทะสาขาบ้านสารวะและสาขาบ้านไร่โวส่งผลให้มีอัตรากำลังครูและเจ้าหน้าที่เพิ่มมากขึ้นรวมถึงมีหลักสูตรการเรียนการสอนที่ดีขึ้นนอกจากนี้มีการนำระบบ DLTV เข้าไปสอนเสริมมีการสอนในหลักสูตรพื้นถิ่นมีการจัดทำหลักสูตรพื้นป่าต้นน้ำทุ่งใหญ่นเรศวรให้เห็นความสำคัญของการดูแลรักษาป่าและนักเรียนในพื้นที่ยังมีความสามารถด้านศิลปะโครงการจึงได้สนับสนุนให้มีการวาดรูปประกอบการเขียนนิทาน3เรื่องที่ได้เรียน DLTV นะคะแล้วก็ได้เรียนกับคุณครูประจำชั้นด้วยเนี่ยก็ทำให้พัฒนาการเรียนของเด็กๆเนี่ยดีขึ้นค่ะการศึกษาต่อปีที่ผ่านมามีนักเรียนจากพื้นที่โครงการศึกษาต่อณโรงเรียนอุดมสิทธิศึกษาจำนวน6คนแต่โรงเรียนยังขาดแคลนหอพักนักเรียนดังนั้นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาจึงได้พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นทุนตั้งต้นในการก่อสร้างหอพักนักเรียนซึ่งปัจจุบันก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วอยู่มาจากหมู่บ้านสารวะค่ะมาม.4 ก็มาเรียนที่อุดมสิทธิศึกษาค่ะเพราะว่าที่อุดมมีหอพักให้อยู่ค่ะประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยค่ะที่โรงเรียนอุดมสิทธิศึกษานะคะแล้วก็จะมีการปลูกผักเลี้ยงปลาทำกับข้าวกินเองทำกิจกรรมต่างๆกับเพื่อนมากมายค่ะนอกจากนี้โครงการได้สนับสนุนให้นักเรียนที่ต้องการช่วยเหลือครอบครัวได้เรียนต่อจึงได้จัดให้มีระบบการศึกษานอกโรงเรียนซึ่งปัจจุบันมีนักเรียนและประชาชนในพื้นที่จำนวน112คนด้านการมีส่วนร่วมของชุมชนจากการที่กรมอุทยานได้ตราพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติพุทธศักราช 2562 และพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช 2562 ในการให้ประชาชนอยู่ร่วมกับป่าและใช้ประโยชน์จากป่าดังนั้นโครงการจึงเข้ามาสนับสนุนแนวทางของป่า3อย่างประโยชน์4อย่างและเป็นจุดเริ่มต้นของการที่ประชาชนทั้ง2ชุมชนได้มอบที่ดินคืนให้แก่กรมอุทยานเพื่อใช้ประโยชน์ในการปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างและเมื่อวันที่ 27 กันยายน 2563 ที่บ้านสารวะและวันที่ 29 พฤศจิกายน 2564 ที่บ้านไร่โวสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาได้เสด็จไปทรงร่วมปลูกป่าเพื่อเป็นปฐมฤกษ์ในการปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างป่า3อย่างประโยชน์4อย่างแต่ละแปลงเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องทำเหมือนกันมันขึ้นอยู่กับบริบทของแต่ละแปลงอย่างแปลงนี้เนี่ยชาวบ้านก็ต้องการให้เป็นแหล่งต้นน้ำเราก็ต้องเน้นประโยชน์เรื่องระบบนิเวศเป็นหลักส่วนประโยชน์เรื่องอาหารเรื่องยาเรื่องไม้ใช้สอยเนี่ยก็เป็นเรื่องรองไปมูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 25 สิงหาคม 2564 โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานเงินตั้งต้นจำนวน 10,274,216 บาทเมื่อมีการจัดตั้งมูลนิธิทำให้หลายภาคส่วนได้เข้ามาสนับสนุนงานของโครงการมากขึ้นเช่นศูนย์ศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถมาให้คำแนะนำในเรื่องการทอผ้าและการจักสานมีการสนับสนุนจากสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์หรือเอ็ดด้ามาให้ความรู้กับประชาชนในเรื่องการตลาดการสร้างแบรนด์และการจำหน่ายสินค้าทางออนไลน์เช่น Shopee ภารกิจที่มูลนิธิกำลังดำเนินการคือการสนับสนุนในเรื่องของการพัฒนาที่ดินในแนวทางของป่า3อย่างประโยชน์4อย่างซึ่งผลจากการทำแปลงรวมการทำนารวมทำให้ประชาชนในชุมชนเห็นประโยชน์ของการทำงานร่วมกันการใช้พื้นที่น้อยแต่มีรายได้เพิ่มขึ้นจึงทำให้ประชาชนใน2ชุมชนได้ยกที่ดินให้กับมูลนิธิ4รายเป็นเนื้อที่100ไร่คณะกรรมการบริหารมูลนิธิจึงขอให้กรมอุทยานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดทำแผนที่ของการแบ่งพื้นที่ออกเป็นประเภทต่างๆจำนวน6ประเภทการดำเนินงานตามโครงการภ
ายใต้การสนับสนุนของมูลนิธิภูบดินทร์จะเข้ามาสนับสนุนหน่วยงานภาครัฐเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ห่างไกลได้รับหรือเข้าถึงบริการของรัฐรวมทั้งช่วยเสริมทักษะและวิธีคิดการจัดการทรัพยากรร่วมกันระหว่างชุมชนกับภาครัฐและสนับสนุนให้เกิดวิถีคนอยู่กับป่าอันเป็นการรักษาวิถีการดำเนินชีวิตของชุมชนและรักษาทรัพยากรธรรมชาติของประเทศไทยตลอดไปจริงๆเราต้องขอบพระคุณพระองค์ท่านครับที่เป็นห่วงชาวบ้านไรวูสารวัตรครับแม้ว่าจะอยู่ในป่าในเขาท่านก็ไม่ลืมพวกเราครับขอบพระคุณมากครับกรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงใส่พระทัยกับประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าอย่างเท่าเทียมกันไม่เว้นแม้แต่ผู้ต้องขังในเรือนจำที่ประสบปัญหาด้านสุขภาพด้วยเหตุนี้จึงพระราชทานโครงการราชทานปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์เพื่อแก้ปัญหาด้านสุขภาพอนามัยของผู้ต้องขังอันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่มนุษยชนพึงได้รับเมื่อวันที่28 ธันวาคม 2562 พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จเปิดโครงการระยะที่ 1 ณ ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์และได้พระราชทานเครื่องมือแพทย์ด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวน 756 ชิ้นวงเงิน 190 ล้านบาทเศษให้กับเรือนจำทัณฑสถาน 25 แห่งรวมทั้งพระราชทานรถเอ็กซเรย์เคลื่อนที่ให้กับโรงพยาบาลประจำเขตอีก 12 แห่งและได้พระราชทานแนวทางอื่นๆอาทิการพัฒนาศักยภาพผู้ต้องขังให้มีความรู้ในเรื่องการรักษาพยาบาลด้วยการเป็นอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำการจัดตั้งมุมสุขภาพราชทัณฑ์ปันสุขการบูรณาการในการทำงานระหว่างเรือนจำและโรงพยาบาลและสนับสนุนให้จิตอาสาจากศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานเข้ามาช่วยดูแลในมิติสุขภาพและสิ่งแวดล้อมโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำให้เกิดผลดีและเปลี่ยนแปลงในมิติสุขภาพในด้านต่างๆต่อเจ้าหน้าที่และผู้ต้องขังในทุกเรือนจำและบุคลากรจากโรงพยาบาลแม่ข่ายปัจจุบันผู้ต้องขังโดยส่วนใหญ่ 89% ได้รับการขึ้นทะเบียนตรงกับโรงพยาบาลแม่ข่ายผู้ต้องขังสามารถเข้าถึงบริการสุขภาพได้ผู้ต้องขังต่างด้าวผู้ต้องขังไร้สิทธิ์หรือผู้ต้องขังคนไทยที่เราไม่สามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้เนี่ยเมื่อก่อนการเข้าถึงบริการสุขภาพของผู้ต้องขังกลุ่มนี้ค่อนข้างยากลำบากแต่ในปัจจุบันเนี่ยเรามีการบูรณาการทั้งในส่วนของกระทรวงยุติธรรมกรมราชทัณฑ์ในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขรวมไปถึงสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติทุกคนร่วมมือกันแล้วก็หาแนวทางพัฒนาระบบการเข้าถึงบริการนี้ที่นี่เนี่ยจะมีแพทย์เข้ามาให้การรักษา5 สาขานะคะมีทั้งแพทย์ทั่วไปสูตินรีแพทย์ทันตแพทย์จักษุแพทย์แล้วก็จิตแพทย์นอกจากนั้นก็อาการมากขึ้นเราก็จะส่งตามที่แพทย์เนี่ยได้ให้คำแนะนำว่าให้ไปที่นู่นที่นี่โรงพยาบาลหมอเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด M2 ให้การดูแลเรือนจำกลางสมุทรปราการครับซึ่งมีผู้ต้องขังอยู่ประมาณ 4,000 ถึง 5,000 รายซึ่งปัจจุบันปี 65 เนี่ยนะครับมีผู้ต้องขังอยู่ประมาณ 4,000 รายก็มีเรื่องของโรค NCD นะครับประมาณ 2,000 รายได้จากการที่มีโครงการราชทัณฑ์ปันสุขขึ้นมานะครับก็ทำให้มีแพทย์มีพยาบาลมีเภสัชกรและเจ้าหน้าที่สาวิชาชีพนะครับลงไปให้การดูแลผู้ต้องขังในเรือนจำทำให้มีการคัดกรองผู้ป่วยเบาหวานความดันนะครับกลุ่มปกติเราก็จะให้คำแนะนำในการดูแลตัวเองในกลุ่มเสี่ยงสูงจะมีการติดตามเป็นระยะทุก6 เดือนนะครับส่วนในผู้ที่สงสัยก็จะให้การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมควบคุมอาหารนะครับการออกกำลังแล้วก็มีการติดตามนะครับทุก3 เดือนนะครับมีการสั่งยาให้จากการดำเนินการโครงการราชทัณฑ์ปันสุขนะครับเกี่ยวกับโรคทางช่องปากนะครับโดยเฉพาะฟันนะฮะเราได้รับยูนิตฟันซึ่งเป็นของพระราชทานนะครับยูนิตพระราชทานเข้ามาเนี่ยแล้วเราส่งทีมทันตแพทย์เข้าไปทำการอุดฟันนะครับซึ่งทำให้ผู้ต้องขังเนี่ยสามารถทานอาหารแล้วก็สุขภาพดีขึ้นนะครับกลุ่มของวัณโรคนะครับโครงการราชทัณฑ์ปันสุขเนี่ยมีรถเอ็กซเรย์เคลื่อนที่นะครับเข้ามาเอ็กซเรย์อย่างน้อยคนละ1 ครั้งต่อปีนะครับก็สามารถทำให้ค้นพบได้เร็วนะครับซึ่งไหนที่เขาไปค้นพบปีแรกเนี่ยพบถึง 16% นะครับสุขภาพจิตนะครับตอนนี้เรามีการส่งพยาบาล
จิตเวชเข้าไปให้คำแนะนำเบื้องต้นนะครับแล้วก็กำลังดำเนินการระบบเทเลเมดิซีนนะครับซึ่งทำให้คุณหมอหรือว่าคุณพยาบาลเนี่ยคนไข้สามารถเข้าถึงบริการตรงนี้มากขึ้นวันหนึ่งอาจจะจำกัดมาแค่ได้ไม่กี่คนก็จะส่งมาเนาะค่ะแต่ว่าในหลวงรัชกาลที่10นะคะได้พระราชทานเครื่องมือตามเรือนจำต่างๆก็คือราคาตรวจตราค่ะหรือว่าสลิปแลมทำให้ผู้ต้องขังเนี่ยไม่ต้องเดินทางมาโรงพยาบาลพอวินิจฉัยโรคได้ก็รักษาได้เลยทันทีไม่ต้องรอค่ะก็อุปกรณ์จากโครงการราชทานปันสุขซึ่งที่ได้ใช้บ่อยๆก็อันดับแรกก็จะเป็นเครื่องวัดความดันอันดับ2ก็คือเครื่องสลิปแลมเนาะแล้วก็อันดับ3ก็จะเป็นระบบเทเลเมดิซีนก็เริ่มจากที่หนูไม่สบายค่ะแล้วก็ได้เห็นผู้ช่วยงานสถานพยาบาลอสจสถานพยาบาลค่ะช่วยคุณพยาบาลในการดูแลผู้ต้องขังป่วยค่ะหนูเลยรู้สึกว่าหนูอยากจะเป็นแบบพี่เขาบ้างหนูอยากจะช่วยเหลือผู้อื่นบ้างสำหรับการอบรมอสจนะคะเดิมอบรม5วันค่ะแต่ในปัจจุบันเพิ่มความเข้มข้นขึ้นกลายเป็น7วันค่ะก็มีการอบรมด้านการฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานค่ะการดูแลผู้ต้องขังป่วยในเรือนจำค่ะก็ดีใจครับมีความสุขครับที่ได้ดูแลถ้าเราอยู่ข้างนอกเราก็ไม่ได้ดูแลแบบนี้หรอกครับเวลาเราดูแลผู้หายเนี่ยคนที่เดินไม่ได้จนวันหนึ่งเขาเดินได้เรามีความสุขครับเป็นโรคไตครับพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จมาโรงพยาบาลนี้พระองค์ท่านก็ได้มาบริจาคเครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์แล้วก็มีบริจาคเครื่องฟอกไตด้วยครับที่ผมฟอกอยู่ทุกวันนี้ครับก็ปลาปลื้มใจมากเลยครับที่มีโครงการพระเจ้าอยู่หัวเกิดขึ้นมาถ้าไม่มีพระองค์ท่านวันนั้นก็คงไม่อยู่วันนี้เพราะว่าวันนั้นไม่หาโรงพยาบาลไม่ได้เลยครับก็คือเป็นผู้ป่วยฉุกเฉินแล้วครับตัวเองเป็นโรคภูมิแพ้แล้วก็เป็นโรคเครียดก็หลายๆคนผู้ต้องขังที่เข้ามาก็แรกเริ่มเลยก็จะเครียดนะคะก็ได้รับการดูแลอย่างดีนะคะแล้วก็การมีหนังสือที่เราอ่านการให้เรามีโอกาสรีแลกซ์ได้ออกกำลังกายอะไรเงี้ยก็ช่วยได้เยอะค่ะก็โครงการราชทานปันสุขนี้มีส่วนที่จะช่วยผู้ต้องขังได้ดีมากค่ะต้องขอขอบคุณไปแล้วค่ะการดำเนินงานในระยะที่ 2 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานความช่วยเหลือในระยะที่ 2ไปยังเรือนจำอำเภอจำนวน19แห่งโดยพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวน118ล้านบาทเศษเพื่อจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์ที่แบ่งเป็นครุภัณฑ์ที่ใช้ในเรือนจำ15ล้านบาทเศษและครุภัณฑ์เครื่องมือทางการแพทย์ที่ใช้ในโรงพยาบาลแม่ข่ายจำนวน102ล้านบาทเศษและได้เสด็จเปิดโครงการในระยะที่ 2เมื่อวันที่28เมษายน2564ณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตโดยมีผู้บริหารผู้บัญชาการเรือนจำและผู้ต้องขังเฝ้ารับเสด็จณที่ตั้งผ่านระบบออนไลน์นอกจากการพระราชทานครุภัณฑ์ทางการแพทย์แล้วยังได้พระราชทานแนวทางเพิ่มเติมได้แก่การบริหารจัดการโรคติดต่อการกักโรคการส่งเสริมสุขอนามัยและสิ่งแวดล้อมโภชนาการการบำบัดน้ำเสียและการกำจัดขยะเป็นต้นซึ่งแต่ก่อนที่ผ่านมามีข้อพิพาทระหว่างเรือนจำและชุมชนในการปล่อยน้ำเสียตั้งแต่มีโครงการราชทานปันสุขมีแผนงานที่ชัดเจนในการบำบัดน้ำเสียมีการใช้บ่อดักไขมันมีการเติมจุลินทรีย์ลงในท่อระบายน้ำเมื่อวันที่13กันยายน2564โครงการได้รับภารกิจการดูแลสุขภาพผู้ต้องขังหญิงตั้งครรภ์และเด็กติดผู้ต้องขังมาดูแลเพิ่มเติมตอนหนูเข้ามาหนูก็ท้องง่าย4 เดือนจะเข้า5 เดือนนะครับหนูก็กังวลว่าหนูจะเป็นยังไงจะอยู่ตรงไหนจะอยู่ได้ไหมแต่พอถึงวันจริงหนูก็มีเจ้าหน้าที่เขาเคยมาผ่าท้องแล้วก็พาหนูไปหาหมอแล้วก็กำหนดคลอดพอหนูไปคลอดที่โรงพยาบาลเจ้าหน้าที่เขาก็คุมดีมากเลยค่ะแล้วก็โครงการราชทานปันสุขเขาเคยให้กำลังใจให้หนูด้วยจริงๆก็บอกว่าท้ออยู่นะคะแต่ก็เห็นหน้าลูกเคยให้กำลังใจให้หนูทุกวันนี้ค่ะปัญหาเรื่องเกี่ยวกับมะเร็งนะครับโดยเฉพาะผู้ต้องขังสตรีนะครับก็พบว่ามีเรื่องของมะเร็งเต้านมมะเร็งปากมดลูกนะครับ2 กลุ่มนี้อยู่ในขั้นการดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับ
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 ไปทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยและส่งผลกระทบต่อเรือนจำเช่นกันทว่าด้วยแนวทางที่ได้พระราชทานไว้ตั้งแต่ห้องกักโรคการส่งเสริมเรื่องสุขาภิบาลเรือนจำและอนามัยสิ่งแวดล้อมการบูรณาการระหว่างเรือนจำกับโรงพยาบาลแม่ข่ายจึงทำให้เรือนจำสามารถรับมือและแก้ไขปัญหาได้ทันการนอกจากนี้ผู้ต้องขังก็ยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณอีกเช่นเดิมโดยได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวน 48 ล้านบาทเศษในการจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์นอกจากนี้ยังได้พระราชทานยาฟาวิพิลาเวียจำนวน 200,000 เม็ดพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์อีก 1 ล้านบาทในการปรับปรุงห้องปฏิบัติการอนูชีวโมเลกุลระบบความดันลบณทันตสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์เมื่อวันที่ 25 สิงหาคม 2564 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงให้จัดตั้งมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ขึ้นและพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ตั้งต้นจำนวน 10,274,216 บาทโดยการดำเนินงานของมูลนิธิจะเน้นเข้าไปเสริมการทำงานของภาครัฐในการดูแลผู้ต้องขังในเรื่องสุขภาพสวัสดิภาพของผู้ต้องขังเพื่อให้เป็นไปตามหลักมนุษยธรรมนับแต่นี้ไปการทำงานของมูลนิธิจะเข้าไปช่วยเสริมสนับสนุนและช่วยเหลือรวมทั้งดำเนินการร่วมกับทุกภาคส่วนเพื่อสาธารณประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกับด้านสุขภาพและการสาธารณสุขของผู้ต้องขังตลอดไปสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาทรงสืบสานพระราชปณิธานและทรงแบ่งเบาพระราชภาระของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ในการปฏิบัติพระกรณียกิจนานับประการเพื่อพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรในทุกมิติโดยเฉพาะด้านการสาธารณสุขผ่านมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาติไทยได้ทรงตั้งพระปณิธานมุ่งมั่นในการพระราชทานความช่วยเหลือราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยและภัยพิบัติรุนแรงโดยทรงสนับสนุนและเชื่อมโยงให้ทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐเอกชนและชุมชนร่วมกันเกื้อหนุนช่วยเหลือซึ่งกันและกันในยามทุกข์ยากจากอุทกภัยและภัยพิบัติรุนแรงอย่างครบวงจรโดยทรงเป็นองค์นำในการร่วมกันระดมองค์ความรู้แนวทางการบริหารจัดการน้ำนวัตกรรมการมีจิตสาธารณะรวมถึงการพัฒนาอาชีพและการดำรงชีวิตอย่างยั่งยืนในทุกมิติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาทรงเล็งเห็นว่าการฟื้นฟูสภาพจิตใจของผู้ประสบอุทกภัยเป็นสิ่งสำคัญโดยได้พระราชทานกำลังใจและเสด็จเยี่ยมราษฎรในยามที่ประสบกับความทุกข์ยากเดือดร้อนพร้อมกับพระราชทานถุงยางชีพที่ไม่ใช่เพียงบรรจุสิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิตของผู้ประสบอุทกภัยเท่านั้นแต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งขวัญกำลังใจที่จะนำพาผู้ประสบภัยให้ก้าวพ้นช่วงวิกฤตที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งที่ทรงเป็นผู้คัดเลือกสิ่งของและร่วมบรรจุสิ่งของลงในถุงยางชีพด้วยพระองค์เองอย่างใส่พระทัยในเรื่องของน้ำท่วมเนี่ยเราทุกคนก็ทราบกันดีนะว่าแค่ตอนน้ำท่วมก็แย่อยู่แล้วก็ต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ากันไปก่อนแต่ว่าหลังจากน้ำท่วมการฟื้นฟูหลังน้ำลดเนี่ยมันก็มีความหมายอยู่เหมือนกันเพราะว่าแน่นอนน้ำท่วมมันก็ทำความเสียหายให้กับอุปกรณ์ทำความเสียหายให้กับข้าวของเครื่องใช้ต่างๆโดยเฉพาะผู้ที่จะต้องประกอบอาชีพที่จะต้องสร้างรายได้จากอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเกษตรการเลี้ยงสัตว์หรือการทำผลิตภัณฑ์พื้นบ้านก็ตามก็รู้สึกเห็นใจและเข้าใจนะคะทางมูลนิธิก็เลยจัดเงินทุนและจัดสิ่งของที่จำเป็นมาช่วยสนับสนุนให้ฟื้นคืนกลับสู่อาชีพต่างๆและกลับคืนสู่ชีวิตปกติได้อย่างรวดเร็วที่สุดด้วยพระกรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์
มหาวชรราชธิดาได้พระราชทานความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติอย่างต่อเนื่องและทรงรับฟังความเดือดร้อนของราษฎรเสมือนเป็นเพื่อนพึ่งพาในยามยากและในหลายโอกาสที่ทรงนำเอาสินค้าที่ได้รับการส่งเสริมจากมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาติไทยมาจำหน่ายที่ร้านมูลนิธิและในงานออกร้านเพื่อให้มีช่องทางการจัดจำหน่ายช่วยให้การประกอบอาชีพยืนอยู่ได้ด้วยตนเองก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการดำรงชีวิตของผู้ประสบภัยให้ผ่านพ้นช่วงเวลาที่วิกฤตไปได้อย่างมีความสุขและยั่งยืนเพชรมณีแสงเพชรทีมข่าวในพระราชสำนักรายงานSwadikap, good evening from Bangkok, Thailand. The Television Pool of Thailand brings you the live transmission of the Royal Merit Making Ceremony for the royal remains of Her Royal Highness Princess Bajrakitiyabha Narendiradebyavati Krom Rajasarinisiribajra Mahavajrarajadhita to be held at Piman Rattaya Throne Hall within the ground of the Grand Palace, Bangkok. For people in Thailand, you can watch this program narrated in English if your television set has a dual language system, or via the website prde.prd.go.th and the Facebook NBT World. My name is Captain Dr. Yongyut Mayalab, and I shall be the narrator in the English language for this live telecast. Today, we have seen the live transmission early on of the ceremony to convey the royal remains of Her Royal Highness Princess Bajrakitiyabha Narendiradebyavati from Chulalongkorn Memorial Hospital, the Thai Red Cross Society, to the Grand Palace. This was followed by the royal ablution ceremony for the royal remains at the Piman Rattaya Throne Hall within the Grand Palace. And according to the Bureau of the Royal Household's announcement on the 12th of June 2026, Her Royal Highness Princess Bajrakitiyabha Narendiradebyavati Krom Rajasarinisiribajra Mahavajrarajadhita became unconscious due to a cardiac condition and was admitted for medical treatment at Chulalongkorn Hospital, Thai Red Cross Society on the 14th of December 2022. Since the 21st of May 2026, Her Royal Highness experienced a deterioration in her condition due to an infection in the abdominal cavity resulting from inflammation of the colon. Her blood pressure became low, her heart developed arrhythmia, and abnormalities occurred in the coagulation of her blood. Although the medical team extended treatment with the utmost care and to the fullest extent of their abilities, Her Royal Highness' condition progressively worsened. Subsequently, on Thursday, the 11th of June 2026, at 1948 hours, Her Royal Highness passed away peacefully at Chulalongkorn Hospital, Thai Red Cross Society, at the age of 47. His Majesty the King has graciously commanded the Bureau of the Royal Household to arrange the funeral rites and render the highest royal honors in accordance with royal tradition. The remains will lie in state at Pratinang Piman Rattaya or Piman Rattaya Throne Hall within the Grand Palace. So we have seen the conveying of the royal remains from the hospital to the Grand Palace with the Thai people dressed in black, waiting to pay their last respect
to the royal remains of Her Royal Highness during this afternoon. Now, in the view is the Piman Rattaya throne hall, situated to the south of Dusit Mahaprasad throne hall, and is connected to it by the Mukrasan. His Majesty King Puttayodhva Chulalongkorn the Great, or King Rama I, graciously commanded its construction at the same time as Dusit Mahaprasad throne hall. It served as the royal residence of the king on occasions when he resided within this group of royal residences. At times, this throne hall was also used as the residence of senior female members of the royal family upon royal command. During the reign of King Rama II, Her Royal Highness Princess Luang, a daughter of King Rama I, was graciously permitted to reside here. During the reign of King Rama V, Her Royal Highness Princess Sudarat Rajaprayun was graciously permitted to reside at this throne hall when her former residence was dismantled for the construction of the Chakri Mahaprasad throne hall group. And subsequently, this throne hall became the venue for the royal ablution ceremonies of the royal remains of kings, queens, royal consorts, and numerous senior members of the royal family in successive reigns. And here we can see the royal urn of the royal remains of Her Royal Highness Princess Bajrakitiyabha Narendiradebyavati Krom Luang Rajasarinisiribajra Mahavajrarajadhita. In connection with the royal funeral rites of Her Royal Highness Princess Bajrakitiyabha Narendiradebyavati, royal command was graciously granted for her remains to lie in state here, and this marks the first time in the history of the Thai royal court that such an honor has been accorded. Pratinang Piman Rattaya, situated to the south of Dusit Mahaprasad throne hall, within the western section of the Mahamuntian group, inside the Grand Palace complex. Their Majesties the King and Queen have now entered the hall of the Piman Rattaya throne hall. Their Majesties the King and Queen have now taken their royal seats. Members of the royal family are now taking up their positions, followed by high-ranking officials. At this moment, 11 monks from among the total of 47, corresponding to the age of Her Royal Highness Princess Bajrakitiyabha Narendiradebyavati, are seated at the monk seats. Khā Dēshā ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อมประกาศสถาปนาพระเกียรติยศพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณ์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่าโดยที่ทรงพระอนุสรณ์ถึงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาซึ่งสิ้นพระชนม์เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 11 มิถุนายน พุทธศักราช 2569
ว่าเป็นพระราชธิดาพระองค์ใหญ่ผู้เปี่ยมด้วยพระจริยวัตรอันงดงามได้ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจด้วยพระวิริยะอุตสาหะและพระกตัญญูกตเวทิตาฉลองพระเดชพระคุณเป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัยก่อให้เกิดประโยชน์แก่บ้านเมืองเป็นที่ประจักษ์แก่ตาแก่ใจของมหาชนทั่วไปทุกหนทุกแห่งทรงอุทิศพระองค์ปฏิบัติพระกรณียกิจนานับประการทั้งในด้านกระบวนการยุติธรรมการสาธารณกุศลการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ด้อยโอกาสและการต่างประเทศทรงดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐออสเตรียทรงรับปฏิบัติงานที่คณะทูตถาวรแห่งประเทศไทยประจำองค์การสหประชาชาติณนครนิวยอร์กทรงรับราชการในตำแหน่งอัยการผู้เชี่ยวชาญสำนักงานอัยการสูงสุดทรงดำรงตำแหน่งประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาติไทยมูลนิธิพัชรสุธาคชานุรักษ์ในพระบรมราชูปถัมภ์มูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์และมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ตลอดจนรับเป็นพระราชภาระในการดูแลทุกสุขของประสบนิกรเป็นอเนกปริยายเมื่อเสด็จสิ้นพระชนเป็นเหตุให้พระองค์และประชาชนทุกหมู่เหล่าอาลัยระลึกถึงเป็นอันมากทรงพระราชดำริว่าสมเด็จพระเจ้าลูกเธอพระองค์นั้นทรงพระเกียรติคุณเป็นที่เชิดชูแห่งพระราชวงศ์ควรได้รับพระเกียรติยศใหญ่ยิ่งโดยอนุโลมตามประวัติราชประเพณีจึงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าพนักงานจัดเสวตฉัตร7 ชั้นการกั้นพระโกฐพระราชทานเป็นเครื่องเฉลิมพระเกียรติยศให้ปรากฏสืบไปประกาศณวันที่13 มิถุนายน พุทธศักราช 2569 เป็นปีที่ 11 ในรัชกาลปัจจุบันด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะHis Majesty the King graciously commanded Mr. Narendiradebyavati, Deputy Secretary General of the Cabinet, Secretariat to the Cabinet, responsible for the Royal Scribes Division and Royal Decorations Division, to perform the duties of Royal Scribe and read the Royal Command proclaiming the conferment of Royal Honours. Majesties, the King and Queen, proceeded to place wreath before the royal urn. His Majesty the King proceeds to light incense sticks and candles on the two-tiered golden worship tray in homage to the Buddha image representing the day of birth.
His Majesty the King has now resumed his seat on the royal seat. The officials will now spread the ceremonial connecting cloth of พระภูษาโยง in preparation for the royal merit making ceremony. Just early on, Deputy Secretary General of the Cabinet, Mr. Narendiradebyavati, performed the duties of royal scribe and read the royal command proclaiming the conferment of royal honors upon Her Royal Highness with the 70th umbrella of state befitting Her Royal Highness' significant contribution to the country and the monarchy. You can see early on that officials have invited 11 monks from among the total of 47 monks corresponding to the age of Her Royal Highness Princess Bajrakitiyabha Narendiradebyavati Krom Luang Rajasarinisiribajra Mahavajrarajadhita to be seated at the monk seats. In a moment, His Majesty the King will proceed to present 11 sets of monks' robes for this first round. As a response, the monks will perform the funeral chanting. Prapusayong, or the ceremonial connecting cloth, is auspicious and is connected between the royal urn and the monk's platform, serve symbolically as a way of conveying the merit made by the offering of saffron robes to the monks by His Majesty the King to the royal urn of the royal remains of Her Royal Highness. You can see that the Prabhusayong, the golden cloth, long strip of golden cloth, is being placed on top of another long piece of white cloth. This is to separate the Prabhusayong from the surface of the monk's platform, as the Prabhusayong is regarded as an auspicious item, and that also reflected in this picture where you can see Prabhusayong being elevated by pedestals placed at intervals between the royal urn and the monk's platform. Upon the receipt of the saffron robes, the congregation of monks performed the funeral chanting. Their Majesties the King and Queen will soon pour the water of dedication to spread the merit made to the deceased. Vinas
สิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลพระชนมสุขทุกประการจงมีแด่สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าทั้งสองพระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐเวลานี้สมควรแล้วอาตมาภาพทั้งปวงขอถวายพระพรลาแด่สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าทั้งสองพระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐขอถวายพระพร Following the presentation on the saffron robes, the monk performed the funeral chanting. Their Majesties, the King and Queen, then poured the water of dedication to spread the merit made to the deceased. The monks then offered the blessing of rejoicing, offered the Aduraic benediction, and offered farewell blessings. The 11 monks will now leave the hall, and officials will then invite 12 monks at a time for a total of 3 rounds to be seated on the monk seats. The congregation of monks is led by His Holiness the Supreme Patriarch and Abbot of Rajapapitsatit Mahasima Ram Temple. Other members of the congregation include Somdet Phra Thirayan Muni, Abbot of Thep Sirintrawat Temple,
สมเด็จพระพุทธาจารย์ from ไตรมิตรวิทยาราม Temple สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ from ราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม Temple สมเด็จพระมหาราชมงคลมุนี from ไตรมิตรวิทยาราม Temple สมเด็จพระมหาวชิรมังคลาจารย์ from กพังสุรินทร์ Temple of Trang Province สมเด็จพระมหาวชิรมุนีวงศ์ from พระศรีมหาธาตุ Temple พระพรหมดิลก from สามพระยา Temple พระพรหมโมลี from ปากน้ำ Temple พระพรหมสิทธิ from สะเกียด Temple พระพรหมเสนาบดี from ปทุมคงคา Temple. These are the monks' names, some of the monk names from among 47 monks attending this royal merit-making ceremony, corresponding to the age of Her Royal Highness Princess Bajrakitiyabha, Narendiradebyavati, Krom Rajasarinisiribajra, Mahavajrarajadhita. In the picture you can see Their Majesties the King and Queen taking their royal seat, accompanied on the left-hand side by Her Majesty Princess Mahavajrarajadhita. The second set of monks have now taken their seats on the monastic platform. Officials are now laying the long strip of white cloth in preparation for the laying of the Prapusayong, the ceremonial long cloth, regarded as being auspicious, serving as symbolic connection between the monastic platform and the royal urn, symbolically to convey the merit made by the offering of the saffron robes to the royal remains. The officials are now bringing forward the saffron robes in preparation for the royal presentation by His Majesty the King to the congregation of monks. You can see that in attendance are Her Royal Highness Princess Mahavajrarajadhita,
Her Royal Highness Princess Siriwanwari Nari Ratrajaganya, His Royal Highness Prince Tipankon Rasmi Chod Mahavajrarajadhita Sri Vibun Rajakuman, ท่านผู้หญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันวดี and other members of the royal family. Following the offering of the saffron robes, Sadapakorn, a royal memorial chanting, will be conducted. This is exclusively for the highest members of the monarchy. The monks will recite passages from the 7 treatises of the Abhidhamma, the profound Buddhist teachings on the nature of mind, consciousness, and ultimate truth. This group of monks will now be invited to take their monastic seats. This ceremony reflects a union of royal duty and spiritual devotion. This is a moment when the royal household, alongside the nation, pauses in solemn contemplation. Together they offer merits, express gratitude for the exemplary life of service, and pray for the peaceful, noble journey of the royal spirit. So Sadapakorn is not merely a ritual, it is an expression of love, continuity, and the enduring bond between the Thai people, the monarchy, and the Dharma. The third group of monks will now take their seats, comprising 12 monks coming from not only Bangkok but also other provinces throughout the kingdom. His Majesty the King will then present monk robes to this third group of monks, who will then perform the funeral chanting of Sadapakorn. You can also see the pouring of lustre water. This ceremonial water, meticulously blessed by the Sangha, represents the collective merit of an entire nation. As their Majesties pour the water gently into the ceremonial vessel, it symbolizes the dedication of pure and boundless merit to the revered royal personage who has passed on. Every droplet carries a message of love and remembrance. Every ripple signifies a prayer for peace, liberation, and a noble transcendence beyond the impermanence of earthly life. So for this new group of monks, Prabhu Sayong are going to be unfolded and spread on the surface of the monastic platform to receive the offering of saffron robes from His Majesty the King. So the monks will chant blessings, ancient verses,
echoing wisdom and compassion. In that harmonious resonance, the act of pouring of lustre water that we witness, performed by their Majesties, the King and Queen, to disseminate the merit made, becomes a bridge between worlds, the temporal and the eternal, the earthly and the celestial. This ritual embodies the essence of Buddhist belief that merit, when offered with sincerity, guides the spirit forward on its journey towards a realm of higher peace. So, in this solemn moment, the nation watches the hearts of the people united in reverence as the lustre water flows, gently carrying with it a river of gratitude, a testament to a lifetime of grace, virtue, and unwavering devotion of Her Royal Highness Princess Bajrakitiyabha, Narendiradebyavati, Krom Luang Rajasarinisiribajra, Mahavajrarajadhita. The heart of the kingdom grieves this solemn day. Its brightest royal light has passed away, yet her compassion shines through sorrow's veil, a radiant grace that never shall grow pale. Now to the heavenly realms she gently flies, beyond the clouds and far beyond the skies. Though from our mortal world she has withdrawn, her light shall live and guide the nation on. So this third group of monks have now chanted in response to the offering of the saffron robes with Sadappakorn. So upon receiving the royal offerings of saffron robes or Rattaya from His Majesty the King, the congregation of venerable monks acknowledges this act of merit-making for the deceased by deliberating on the offered items and the meritorious intent of the monarch in disseminating the good deeds thus made to the deceased. Sadappakorn is a Thai word devised from Pali and Sanskrit for use in the case of members of royal family, equivalent to Bangsukun for the funeral of commoners. So during the royal funeral ceremonies, apart from the recitation of the Holy Scriptures, the chanting of Buddhist blessings, the preaching of a sermon, there's also another traditional religious ritual, the chanting of prayers for the deceased as a response to the offering of saffron robes to the monk, Sadappakorn. This is the hall of the Pratinang, Piman Rattaya, within the ground of the Grand Palace. Among the many roles fulfilled by Her Royal Highness, Princess Bajrakitiyabha, Narendiradebyavati, Princess, legal scholar, diplomat,
humanitarian and public servant. Perhaps one of the most touching was the role she cherished most deeply, that of a devoted daughter. Throughout her life, Her Royal Highness demonstrated profound love, respect, and gratitude towards her parents. Those who observe her closely often witness not only the dignity and composure expected of a member of the royal family, but also the warmth, affection, and devotion of a daughter whose bond with her parents remained strong throughout her life. From an early age, Her Royal Highness was guided by the virtues, the values of duty, compassion, discipline, and service. These values became the foundation upon which she built her life and dedicated herself to the welfare of others. Yet, despite her many responsibilities and international accomplishments, she never lost sight of the importance of family and filial devotion. Her Royal Highness often spoke of the guidance she received from her parents and the lessons that shaped her character. She carried those lessons into every aspect of her work and public service. The kindness she extended to others reflected the love she had known within her own family. The strength she demonstrated in times of challenge reflected the example set before her. The humility and grace that endeared her to so many were rooted in the values instilled in her from childhood. Her devotion was expressed not through words alone, but through actions. Whether carrying out royal duties on behalf of the royal family, supporting charitable initiatives inspired by family traditions of public service, or dedicating her talents to causes that would benefit the nation, Her Royal Highness consistently honored the values and principles that had guided her upbringing. And as the fourth group of monks, having chanted Sadapakorn in response to being offered the 7 robes by His Majesty the King, the officials are now taking away the pedestals and also the ceremonial cloth, the prapusayo, being folded back onto the tray just by the side of the royal urn. So the 3 rounds of 12 months have now been completed. And soon His Majesty the King will proceed past the members of the royal family and government officials in attendance to light incense sticks and candles at the worship stands before the platforms for the monks performing the Abhidhamma chanting on the eastern and western sides of Piman Rattaya throne hall. The relationship between Her Royal Highness and her beloved mother was particularly admired by many Thais. Their shared commitment to humanitarian service, especially through the Friends in Need of PA Volunteers Foundation, reflected not only a common mission, but also a deep bond of mutual respect, affection, and dedication to helping those in need. Together, they brought comfort to countless disaster victims and inspired generations of volunteers throughout the kingdom. Her Royal Highness also carried the profound responsibility of serving the institution of the monarchy
with unwavering loyalty and devotion.
ชานาเอเนกาคาชิกานตาปาลามา
The Abhidhamma has been completed through 4 recitations. Officials will now invite one senior ecclesiastical dignitary who will offer the Adirek benediction and 8 monks who will perform the Dhamma chanting to take their seats, and all are seated in readiness at the monastic platform. Officials will then spread the ceremonial connoting cloth or the prapusayo, and His Majesty the King will then proceed to present the monks' robes to the congregation of monks. The preaching, the chanting of the Abhidhamma had also taken a different rhyme rhythm from the usual. The rhythm had been specific with withdrawing of the sound, make it more melancholic, so-called royal rhythm. And this kind of praying is regarded as an ancient ritual carried out only in ancient royal temples, including Wat Bawar Nivet Vihan, Wat Mahathat Yuvarat Rangsarit, Wat Prachetupon Vimol Mangkalarām, Wat Saket, Wat Prayut Wongsawat, Wat Sutat Tevararam, Wat Rajasitharam, Wat Prakang Kositaram, Wat Chakrawat Rajawat, and Wat Anongkaram, and had been handed down through generations only within the circle of monks of those particular temples. So these temples can be regarded as a source of the original teaching of the royal preaching. The particular one is Wat Rajasitharam, the residence of the first Supreme Patriarch of the Rattanakosin or Bangkok period. The monks who recite the Holy Scriptures or Abhidhamma have a specific honorific title of Prapititam. This honorific rank is bestowed upon only certain temples in the kingdom, and there are at present, as I mentioned, 10 temples. So the temples are also bestowed fans of rank for the title and monthly reimbursements. The chanting of Abhidhamma scriptures refer to a formal Buddhist ritual in which monks recite teachings from the Abhidhamma Pitaka, one of the 3 major divisions of the Tipitaka or the Buddhist Pali Canon. The Abhidhamma contains deep analytical teachings about mind and mental processes, ethical states and mental qualities, the nature of reality or ultimate truth, and causality and how experiences arise.
It is considered the most advanced and philosophical section of Buddhist scripture. In Thai royal tradition and in many Buddhist cultures, the chanting is believed to bring peace to the deceased. It reminds listeners of impermanence and the path to liberation. It supports the spiritual well-being of all who attend. For royal funerals in particular, Abhidharma chanting symbolizes honor at the highest level of respect, blessing and merit dedicated to the royal person.ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปปาจันโทปันนรโสยะถามณิโชติรโสยะถาสัพพิติโยวิวันชันตุสัมภโรโควินัสสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิติคายุโกภวสัพพิติเรกวัสสตังจีวัตตุอติเรกวัสสตังจีวัตตุอติเรกวัสสตังจีวัตตุทีคายุโกโหตุอโรโกโหตุทีคายุโกโหตุอโรโกโหตุสุขิโตโหตุปรเมนตมหาราชาสัปรมราชินีสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิราโภชโยนิจจังปรเมนทมหาราชวรสะปรมราชินียาสหป
ภวตุสัพพทางขอถวายพระพรภวตุสัมภมังคลังรังกันตุสัมปเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสัทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัมภมังคลังรังกันตุสัมปเทวตาสัพพมานุภาเวนัสสัทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรังกันตุสัมปเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสัทธาโสติภวันตุเตFollowing the presentation of the saffron robes by His Majesty the King, the monks performed the funeral chanting of Sadappakorn. Their Majesties the King and Queen then poured the water of dedication. The monks then offered words of rejoicing, offered the Adorate benediction, and offered farewell blessings before departing from the hall. Mahavajrarajadhita from Sutat Temple was the one who presented the direct benediction. His Majesty the King proceeded to the worship table before the Buddha image representing the day of birth. He paid homage. He receives the salute of those in attendance. Their Majesties the King and Queen, accompanied by Her Royal Highness Princess Narendiradebyavati, His Royal Highness Prince Piman Mahavajrarajadhita we now depart from the Piman Rattaya throne hall. So for the monks chanting the Abhidhamma for the first platform, they are honorific monks coming from Rajasarinisiribajra temple, and for the second platform, the four monks come from Sutat temple. Today, although Her Royal Highness Princess Bajrakitiyabha, Narendiradebyavati, Krom Rajasarinisiribajra, Mahavajrarajadhita has passed away, the legacy of her gracious benevolence continues to be reflected in the lives of countless people, including inmates, former inmates, their families, and members of the public who have benefited from her many royal initiatives. The Thai people respectfully remember Her Royal Highness with profound sorrow and deep gratitude for her immeasurable benevolence. Throughout her lifetime, she devoted her strength, intellect, and compassion to improving the quality of life of the people in every dimension until the final days of her life. May Her Royal Highness rest in eternal peace, and may her memory forever remain in the hearts of the Thai people. Here are the royal decorations and royal utensils befitting the status of Her Royal Highness being displayed on tables surrounding the platforms
where the royal urn is situated. The royal urn of Her Royal Highness, Royal Remain, has the 70th umbrella of state hanging above, befitting the royal status of Her Royal Highness. May I present a poem in honor of Her Royal Highness. O Princess Bajrakitiyabha, bright and fair, whose grace and virtue fill the air, the people's joy, the nation's pride, a constant light, a faithful guide. Your noble works still never fade. In every heart your mark is laid. Through every town your memory stays, a shining lamp through future days. Like a precious diamond born on high, your journey now beyond the sky, to heavenly halls of peace above, surrounded by eternal love. We have mentioned about the role of Her Royal Highness as a daughter, with complete devotion to her family, to her royal parents. The relationship between Her Royal Highness and her beloved mother was particularly admired by many Thais, and their shared commitment to humanitarian service, especially through the Friends in Need of PA Volunteers Foundation, reflected not only a common mission, but also a deep bond of mutual respect, affection, and dedication to helping those in need. Together, they brought comfort to countless disaster victims and inspired generations of volunteers throughout the kingdom. Her Royal Highness also carried the profound responsibility of serving the institution of the monarchy with unwavering loyalty and devotion. In fulfilling countless duties in support of the royal family and the nation, she exemplified the highest ideals of filial respect, duty, and gratitude. Today, as Thailand mourns her passing, we remember not only her public achievements, but also the deeply personal qualities that define her character. We remember a daughter who honored her parents through his life of service. We remember a woman whose accomplishments never diminish her humility, and whose devotion to family remained a constant source of strength and inspiration. In an age when success is often measured by personal achievement, Her Royal Highness reminded us that some of life's greatest virtues are love, gratitude, loyalty, and devotion to those who have nurtured and guided us. May Her Royal Highness forever be remembered as a devoted daughter whose life brought honor to her family, inspiration to her nation, and hope to all who had the privilege of knowing her example. With deepest respect and gratitude, we honor her memory. May Her Royal Highness rest in eternal peace, embraced by the love that she so generously shared throughout her life. Behind the public image of a distinguished princess, accomplished legal scholar, diplomat, and humanitarian, was a loving elder sister who embraced her family with affection, loyalty, and unwavering support. Throughout her life, Her Royal Highness exemplified the values of family unity, mutual respect, and selfless care that have long been cherished within the royal family. As the eldest sibling, Her Royal Highness naturally assumed a role of guidance and encouragement. To those who observed the royal family, often saw a relationship marked by genuine affection, trust, and mutual admiration, a bond strengthened by shared responsibilities, common values, and a profound sense of duty to the nation.
Although each member of the royal family pursued distinct paths of service, they remained united by a common commitment to the welfare of the Thai people. Her Royal Highness took great pride in the achievements and contributions of her younger brother and sister, just as they admired her dedication, intellect, and compassion. Their relationship reflected not only family ties, but also a partnership in service to the nation. Now we have close study of the great royal urn of the royal remains of her Royal Highness Princess Bajrakitiyabha, Narendiradebyavati, Krom Luang Rajasarinisiribajra, Mahavajrarajadhita. With all the adornment, beautifully carved and decorated in Thai style, with the overhanging 7-tiered white umbrella of state. And here's the outside of Piman Rattaya throne hall within the ground of the Grand Palace. So the guards of honor are in readiness to bid farewell and to pay salutation to their Majesties, the King and Queen. Piman Rattaya Throne Hall is situated to the south of the Dusit Mahaprasad Throne Hall within the western section of the Mahamuntian Group inside the Grand Palace complex. It is connected to the Dusit Mahaprasad Throne Hall by a structure known as the Mukrasan or connecting pavilion. The Dusit Mahaprasad Throne Hall is where the royal remains of Her Majesty Queen Sirikit, the Queen Mother, is being placed there, lying in state. King Rama I commanded the construction of Piman Rattaya Throne Hall simultaneously with Dusit Mahaprasad Throne Hall during the establishment of Bangkok as the capital of the Rattanakosin Kingdom. The building was intended to serve as the royal sleeping chamber when the king resided within the Grand Palace. The throne hall is a white masonry structure elevated above the ground level and surrounded by verandas on 3 sides. The guards of honor are now paying salutation to their Majesties. The roof of the throne hall consists of 3 diminishing tiers in traditional Thai architectural style and is covered with glazed roof tiles. The roof is adorned with traditional decorative elements including chaw fa, Bairaka, Hang Hum, Nat Sadung, and Cheung Chai.
been watching the live telecast of the ceremony since late afternoon today to convey the royal remains of Her Royal Highness Princess Bajrakitiyabha Narendiradebyavati Krom Rajasarinisiribajra Mahavajrarajadhita from Chulalongkorn Memorial Hospital, the Thai Red Cross Society, to Piman Rattaya Throne Hall, the Grand Palace in Bangkok, and later followed by the Royal Merit-Making Ceremony on the first day following the passing of Her Royal Highness, held at Piman Rattaya Throne Hall within the ground of the Grand Palace. Television Pool Thailand would like to thank all viewers for kindly watching this live program. Please join us for our next telecast of the Royal Merit-Making Ceremony for the royal remains of Her Royal Highness Princess Bajrakitiyabha Narendiradebyavati Krom Rajasarinisiribajra Mahavajrarajadhita tomorrow, June the 14th, 2026, starting at approximately 18:50 hours Thai time. Your narrator has been Captain Dr. Yungyut Mayalab from Bangkok, Thailand. Swadee krap. Goodbye.